Hallelujah. Hallelujah. Nunnak a kan hlantu, damnak a kan petu, amah hi hawikomhnak dingah caan ṭha a kan serpiak ṭhantu kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Vawlei cungah mi thluachuak mi hna cu Bawipa nih vawlei cung a nunnak a hman khawhmi Bawipa he Bawipa caah santlaihnak a ngeimi vawlei a comi hi thluachuah hmuh bik mi an si lo. Khrih he hawikomhnak chungah Bawipa duhning in a hrang ka hlangmi hna hi mi thluachuak mi an si. Tutan ah Pathian nih khuaruahhar in a kan zaangfah caah a kan ruahchannak a ngeih rihnak kha a langhter caah nangmah le keimah sinah Bawipa ai phuang. Pathian kan sinah ai phuan rihmi le Bawipa nih a kan cawnpiakmi nih a langhtermi cu a kan philh lo ti kha langhter. Vawlei cungah vawlei cungah sunglawi bikmi Pathian thinlung i hmunhma a ngeimi si a si. Zeizong vialte sertu Pathian thinlung i hmunhma a ngeimi si cu khuaruahhar na sunglawi. Cucaah ka dawtmi unau hna vawlei hin kan nung zungzal lai lo. Vawlei hin chikkhat te Bawipa na kan hlanmi nunnak hmang tami kan si. Vawlei hi kan kaltak te lai ti kan hngalh a hau. Vawlei kan nun sullam taktak hi kan pemh a hau. Vawlei kan rak nunmi a sullam hi nunnak kan hlanmi Bawipa ca i rak nun ta ding caah Bawipa nih hmunhma a rak kan pek tami a si. Cucaah cun dawtnak na khatmi na Pathian hi na dawt khawh ve caan cu atu nunnak caan ti lawng si. Thaizing kong hohmanh kan hngal lo. Bawipa nih atu hi a kan zaangfah cuahmah lio caan a si. Hallelujah. Kan hngalh khawhmi cu atu hin Bawipa kan sin a um. Thaizing kong hohmanh kan i phorhlaw kho lo. Cucaah Jeim chungah thaizing cu ka ka tuah lai va ti hlah u. Bawipa hna tlak ahcun ka tuah lai va ti u ti. Cucaah thaizing cu Bawipa ta a si caah nihin ah hin nihin hi Bawipa he kan i pehtlaihnak caah Bawipa ca i kan nun khawhnak kha caan ṭha bik a si. Cu ruangah ka dawtmi unau nihin ah hin Bawipa na tuahmi thil vialte hi zoh law Bawipa nan thangṭhat ka zumh. Nihin ah nan dawt tukmi hna nu le pa vialte hna nih kan fale caah ramdang kan phan ti nan chim lengmangmi nan fale vialte hna nih a nungmi Pathian biatak nih nan theih khawhnak vialte hi Bawipa tuahmi lawngte si dih. Nihin ni ah hin kannih cu fimmi kan si caah fim kan timi cu a rawk khomi vawlei ca rian kan ṭuan ti lo. A rawk kho ti lomi Pa pennak ca rian kan ṭuan cang. Cucaah vawlei mifim mi hna nih cun vawlei fimthiamnak tampi an hmuh khawhnak ding caah an neihchia vialte kha an fale ca an pek tawn. Sihmanhsehlaw nihin Bawipa fale kannih nih cun kan fale hna hi Bawipa thinlung an phak khawhnak ding caah pek caan si ve cang. Cucaah ka dawtmi unau hna, Pathian sunparnak na hmuh duh ahcun Jesuh min na hmai bia ka rak chim. Bawipa nan hlenmi, na kaltak viar dingmi, nai ken khawh lo dingmi, na chaw le na va vialte kha na fanu na fapa thlarau Bawipa thinlung phak khawhnak hnga ding caah zum ngamnak in zeizat dah na pek ngam? Ni ni thil cangmi vialte hi Zumnak in thlaici a tuhmi hna an thlaici tuhnak Bawipa thluachuahmi si. Cura online a kan zohmi vialte si u nan zate na fanu na fapa Satan thlarau rianṭuannak chung luat nang duh ah le Pathian thinlung phak nang duh ahcun zum ngamnak in na ngeih lomi si loin na ngeihmi chungin Vawlei nih a cawk khawh lomi na fanu le na fapa thlarau caah na zum ngam zat in Pathian hmai ah hihi cu ka fanu ka fapa thlennak ding caah Bawipa na sunparnak caah ka pek ve lai timi zum ngamnak he nan thinlung in Pathian tuah ding kan sawm na. Atu rak ruat tau caan kan pek na. Ngakchia pa te nih cun a donghnak a zanriah a simi changreu panga le nga pahnih te kha Jesuh kut a phakter tikah mi thong nga nih rawn ei lawng si loin a hlei seihlin an char. Cucu nihin i kan biakmi kan Pathian thil ti khawhnak a si. Cucaah vancung kan kalpi khawh dingmi hi Jesuh sin phanmi lawnglawng si lai. Na chawva zong hi Bawipa kut a phak lawnglawng ah vancung ah na hmuh ṭhan te lai. Na nunnak zong hi Bawipa kut a phak lawng ah vancung na hmu ṭhan te lai. Cu ruangah hi rianṭuannak ding caah keimah zong Bawipa nih ka thinlung rianṭuan i nihin ah Bawipa nih a sunparnak ca dingah a dirhmi Khimot Ministry chungah Bawipa nih hmunhma a ka pek i atu ah ka hin zumhngamnak in biakamnak ding ca caan kan phawt cio. Hika hin Bawipa nih ka thinlung rian a ṭuanmi cuzat Khimot Ministry rianṭuannak Pathian sunparnak ca dingah na pek lai a ka timi kha an ṭialmi na zoh lo. Cu ruangah a cungah pakhat ka chiah ṭhan i dollar 1000. Zei thil paoh caan a um. Amah le caan i kan tuhmi thlaici cu thluachuah hmu zungzal. Cucaah ka dawtmi kunau hna, atu tlawmpal ah Bawipa sin thla ka cam lai. Cucaah hika hin Thiang Thlarau nan hruai si ahcun a cungah Corona 5000 a tam cem si. Cucu kum khat caah na fanu na fapa thlarau tlaihnak ding caah a tam lo. A tlawm tuk. Sihmanhsehlaw zumhnak in a pek ahcun Pathian sunparnak na hmuh lai. Zumhnak ai kammi vialte, online ah kan zohmi vialte zong ka fanu ka fapa thlennak ding caah mah zat te hi cu hi rianṭuannak ah hin Bawipa ram kauhnak ding hin ka pek ve lai timi zumhnak na ngeih ahcun bia rak kam law thla kan campiak lai. Pathian sunpar lang hrimhrim lai. Kum khat chungah na fanu na fapa ai thlen a thlen lo rak zoh. Kan Pathian zumh awk tlak Pathian a si. Cu ruangah ka dawtmi kunau hna, Bawipa nih an pekmi na chaw na va hi na fanu fapa ca hman caan a za cang. Thlarau tlau pakhat i vawlei na caw kho lo. Bawipa nih na chaw a hman duh a si lawm. Bawipa nih na nun a hman duh si lawm. Atu hin na caan ṭha a si, caan um zungzal lai lo. Cucaah atu caan theng te ah Pathian sunparnak na hmuh duh si ahcun na thinlung biathlennak rak tuah. Online zong in live a kan zohmi vialte message rak ko u. Cucaah cu zumh ngamnak in ka fanu ka fapa caah siseh, keimah pumpak caah siseh, ka luat khawhnak hnga ding caah hi ECV hi sikfai na tuhmi si lo, Bawipa na tuhmi si lai. Bawipa ka pek timi lungput ngei lo, Bawipa nih chung a rian ṭuan lai. Kan nih mi si zong hi kan pekmi si lo, Bawipa kan pek. Bawipa kan pek. Timi kha van langhter ta ka duh. Biakamnak rak to, thla ka cam lai tu tlawmpal ah ca zong rak phawt na lai. Kan zate zumh ngamnak in kan kut nih kan thlir lai. Hika ṭhumi vialte zong online i a kan zohmi vialte kut nih rak thlir u. Biakamnak rak tuah na thinlung Bawipa nih rian ṭuan ning in. Thiang Thlarau nih rian ṭuan ning tein si ko seh. Thiang Thlarau nih rian a ṭuan zat in biakamnak rak tuah. Na ngeih lomi an hal lo, na ngeihmi te Bawipa nan halmi si. Na ngeihmi vialte kha Bawipa ta lawng ten si dih. Thla ka cam lai. Ka pa, kanmah hi kanmah ta kan si lo. Nangmah ta kan si. Vawlei cungah nangmah sunparnak ca ning na kan hlanhmi nunnak a hmangmi kan si. Cu kan nunnak caah cun Bawipa, vawlei phaisa cawk khawh lomi thlithiang na kan pek. Vawlei ca phaisa cawk khawh lomi na ceu dawh na kan pek. Kan herhmi vialte tling khitkhet na kan pek. Na rian thiang kan ṭuan khawhnak hnga ding caah lamkim kan ṭuan khawhnak ding caah nunnak damnak na kan pek lawng si loin chaw le va zong tel khawhnak ding caah chaw le va zong tampi na kan pek caan min thiang tang ṭha ko seh. Bawipa, kannih zong na caah sullam ngeih kan duh ve. Kan ngeih lomi si loin na kan pek ciami tampi chungin Bawipa, luatnak tling taktak nangmah kut lawng a ti kan zumh i kan fanu kan fapa hna nih na thinlung ah phan ve hna seh ti kan duh caah Bawipa, atu caan ah hin chawlva na duh ruang ah si loin kan thinlung na duh caah kan thinlung in zumh ngamnak he kan ti khawh tawk te Bawipa, minung pumpak cio nih an i thleh zat in na sinah zum ngamnak in thlaici an tuhmi vialte hi Jesuh na min thawn na thluachuahnak kan pek. Ka Pathian, cu an thinlung zumhnak an ngeihmi vialte cu nangmah nih an fanu an fapa na thinlung an phaknak ding caah Na Thiang Thlarau ṭhawnnak in rian ṭuan law Bawipa, Satan miṭhalo pa nih a tlaihmi hna, Bawipa Satan pennak chung a tlawng lengmi hna, na Thiang Thlarau ṭhawnnak in an chanchuah an sinak hnga ding caah zumnak an tumi thlaici vialte Jesuh nih min thluachuahnak kan pek. Jesuh nih min ṭhawnnak an thlen lai caah na min thiang thangṭha ko seh. Bawipa, thlen a kan duh zungzal tu Bawipa nangmah na si. Bawipa hi bantukin nangmah caah rianṭuannak caan ṭha na kan pek caah na min thiang thangṭha ko seh. Ka pa hi bantuk caan ṭha hi Bawipa na kan pek zungzal mi si lo. A caan lio te a tumi thlaici cu theipar ṭha chuah zungzal bantukin Bawipa tu lio caan na zumh ngamnak in na sunparnak ca dingah a thinlung dihlak e timhtuahnak a ngeihmi vialte Jesuh min chuahnak ka pek hna. Anmah nunnak thlennak ding caah siseh, an fanu an fapa vialte thlennak ding caah siseh, na Thiang Thlarau ṭhawnnak ai phuang lai i khuaruahhar na thil ti khawh ṭhawnnak nih luatnak mi a pek zungzalnak na ṭhawnnak kha na langhter lai caan min thiang tang ṭha ko seh. Bawipa, pumpak cio an nunnak nangmah duhnak tling ko seh. Sunparnak kan in pek, thangṭhatnak kan in pek, upatnak kan in pek. Kan thlacamnak na kan cohlan piak i thluachuahnak na kan pek piak cang caah thinak a tho ṭhanmi Nazareth khuami Jesuh Khrist lawng thla kan cam Bawipa le kan Pathian. Amen. Ṭha tuk. Cun kan dihlak kan ṭhu kho cang. Kup beng bu nih thang takin Bawipa sunparnak pe ṭhan hna usih. A ṭha tuk caah si mu. Aa tlak tuk. Ti kan ṭha bik kha, a ṭhat bikmi kha Pathian pek usih. A ruang cu Pathian a ṭha tuk caah. Amen. Atu cu atu donation ca tete kha an i phawt lai. Thawhlawm khawl pha ni mu. Thawhlawm zong kha kan kholh lai i thawhlawm kholh lio ah khan U Alisun nih khan solo kan sa pek lai. Kut beng buin sawm hna usih. Amah thangṭhatnak hla sa dingin a ka zaangfahtu Pathian min thangṭhat si ko seh. Thih a thih hnawh phu timi hlan Bawipa ka rak thangṭhat lai. Thia thih hnawh phu, nun ah nun hnawh phu, chim le phuan dingmi thawngṭha bia ka ngei. Jesuh Khrih dawtnak kong ka hmur le ka nih a tlin lo caah lungduh in dawtnak kong ka chim kho lo. Cu caah ka ṭap tawn. Maw ka Bawi Jesuh na dawtnak kong hi ka hmur le ka nih a tlinh lo zongah nifa ka nun zia i na ca tette ṭha ka si zungzal lai na zulh cia ka ne to cu ka zul lai tin nak ram phak hlan tiang. Minung fimnak nih mi nun a thleng lo, minung thiamnak nih mi a sersiam lo. Pathian thlarau a si. Pentecost ni ah mi thongthum thlengtu Peter chimmi bia thluachuah a petu Pathian thlarau a si. Maw ka Bawi Jesuh na dawtnak kong hi ka hmur le ka nih a tlinh lo zongah nifa ka nun zia i na. Moses le Aaron kunin thla an cam. Cucaah ral an tei. Satan ral do i ka kal lio ah hin thlarau fale nih ka ca thla an cam. Cucaah hna ngam. Maw ka Bawi Jesuh na dawtnak kong hi ka hmur le ka nih a tlinh lo zongah nifa ka nun zia i na ca tette ṭha ka si zungzal lai na zulh cia ka ne daw cu ka zulh lai dinnak ram phak hlan tiang. Maw ka Bawi Jesuh na dawtnak kong hi ka hmur le ka nih a tlinh lo zongah nifa ka nun zia i na ca tette ṭha ka si zungzal lai na zulh cia ke ne to cu ka zulh lai dinnak ram phak hlan tiang dinnak ram phak hlan tiang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan i lawm tuk hla kan saupiatu Ua Lusun Bawipa nih thluachuahnak pek chinchin ko seh. Amen. Atu cu Pathian thawngṭha bia kan ngainak caan si ta si lai i mah hlan te bia ka chim duhmi te um kan tuah tawn ah nan hmuh ah khan cun thawngṭha an chim hlan te khan kan van dir hna cu mu atu kan dir ṭhan hna lai a ruang kan chim hna lai. Zeidah a si ti si ahcun Mirang biakinn church a ngan pipi hna kan kan pum ah khin zeidah an tuah ti si ahcun an pastor bak an rak ra bak ah khin an upat tuk an dawt tuk hna i kutbeng bu bak nih an dir hna chim hau lo. Kan cu chim kan hau caah kan chim hna mi si. Mu a si bak a ruang cu zoh hmanh u Pathian biatak a kan cawnpiak i zeitluk in dah mi thluachuah kan si. Free bak nih a kan cawnpiak cu. Mah i upat ding hi cu they deserve it. Keimah mi hmuh cu they really deserve it mu. Mah caah kan cawn hna mi si. Atu kha cu voi thum tiang kan i chim cang. A hnu khan cun chim hau lo tein thiam cang u. Fim cang u. Keimah bantukin. A ṭha tuk. Mah caah Pathian biatak kha ngainak caan si lai i kutbeng bu in Reverend Robert Thong Zam kha Bawi Khrih min in kan in sawm. Hallelujah. Hallelujah. Anung me Pathian min thiang hrang tha ko seh. Nan nih chung cu thit thut cu nan duh taktak se. Um, thu tia nan diar diar tia nan thu ti sero hai te. Le Bawipa tha i tu zong ah Bawipa nih caan tha kan zangfah hna ECV ah hram in dongh tiang Bawipa nih kan hruai hna. Tuzan zong ah Bawipa nih khuaruahhar kan lak rian a ṭuan in Bawipa thluachuah kan co tuk ka tinak cu mi cheukhat cu hla fungkhat an sak ah khin an vuivai dih cang. Zeicahtiah biakinn ah ka kal phung a si, zarhpini sisah kaa pum awk a si an ti caah khan an rian bantukin an ruah caah khan an rian a lim zokzok ding kha an duh i a sau tuk ahcun overtime bantuk ah an ruah i tangka le hmuh a si fawn lo tikah an vuivai i an sa huam ti lo. Sihmanhsehlaw nangmah le keimah cu biakinn kan rat kha a ruang ah kan tuah awk a si ruangah kan ratmi si lo tu in a kan dawtu Pathian kha lungtho thanuam tein thangṭhat le biak kan duh caah hla fung khat zong nih Pathian kan dawtnak kha a langhter kho lo. Fung hnih zong nih a dong rih ṭhiamṭhiam lo. Fung thum fung li chun zan in kan sak zongah a dong lo dingmi nun kha Thiang Thlarau nih a kan bawmh i kan pek hna caah a si. Cucaah Pathian mi zeitluk na si si le si lo timi tahnak cu voi tampi ka thlarau ka thlarau lo te na kaan na chimmi nak in zeitluk in dah Pathian biak le thangṭhat na duh timi ah khan na nun zia a lang dih mi a si. Pedan tahnak tampi lakah pakhat ah hman khawhmi a si. Cu ruangah Baibal nih zei a ti? Praise, pray without ceasing. Praise without ceasing. Zungzal i thlacam u, zungzal in lawm u, thangṭhat u. Rejoice in the Lord. Bawipa chungah khan i lawm u. Ti kan i caw thil ṭha kan tawn tikah kan i lawm. Asinain thil ṭha vialte lakah a ṭha bikmi cu tuzan bantuk Bawipa biak khawhnak si. Bawipa thisuan an pe ko hna seh. Bawipa nih daihnak lawmhnak in khahter ko seh. Tuzan cu a donghnak zan a si sihmanhsehlaw hmaikum 2020 ECV ca a hram thoknak si. A hram thoknak si. Donghnak um lo, a hram thoknak ah ai cang ṭhan. Hallelujah. So, tuzan caan ah rami vialte na pawng ummi kha nangmah he ni thum chung, ni li chung Bawipa thangṭhat ṭi khawhnak caan ṭha Bawipa nih ka pek ca kai lawm tuk i I will miss you. Kan ngai tuk te lai ee tiah kan i ton ṭhan hlan tiah kan ngai tuk te lai ee tiah vun chawn ta hna usih kha. Nangmah bantuk hawikom ṭha te Bawipa nih a ka pek ca kai lawm kho tuk ee. Nangmah bantuk hawikom ṭha te ka ngah caah ka lawm tuk ee, ka lawm tuk ee tiah nangmah bantuk Bawipa nih hawikom ṭha ka pek caah I will miss you, I love you timi kha nan chim chih lai. Kan dawt tuk ee ti te kha kan dawt tuk ee Bawipa nih an dawt bantuk kan dawt de ti kha a si khawh ahcun give your hug na dawtnak mi kha her ahcun ti Europe ah kan um ko caah khan puai tham lo just hug it. Okay? Le nu le va sami zong kha just understanding. I ngaithiamnak kha si hmuihmun ma ahcun le Bawipa nih dawtmi kan sining cu zoh hmanh law tuzan caan ah na mui ah Jesuh Khrih kan hmuh cu. Kan fale kan naule hrim ka uar tukmi cu ka uar ti si lo ka lung a tling ti zong si lo Pathian an duhmi ka hmuhmi cu zeitin a si keimah uar le uar lo kha biapi si lo cu keimah ka uar zong ah Pathian nih uar hna lo ahcun santlai lai lo cu mah ca cun keimah nih uarnak in Pathian an duhnak an langhter ning cu hitin si. Tutan a worship fung li kan sa i kan siapa sia lian rak kai ah khan upa le keimah tel chih in a dang cu thut si cang rua tiah kan thut lio ah khan annih cu an voi rih lo an dir peng. Pathian biatak kha tunai ah khan message a chimmi kha a tawi ngaingai nain hmual a nei tuk mi a si. Zeicahtiah tianzan ah kan chim cang giver are always the winners. Petu cu teitu an si zungzal i teinak lam kha kan siapa nih hika zong in 5 minute te a chimmi thawngṭha kha lunglawm te an lak tikah zeizat na pek lai ti khi si lo na peknak ah teinak um timi tu khi si. Na thinlung dih um lak i na peknak ah. Cucaah cu vialte message an vun ngaih i lunglawm tein cohlan mi tuchun kha outreach kan kal hna i kin sau taktak kan kal. Kan rak kir khan zingzing cu a ba tuk cang i puak a hauh cang. Le sia bawi hrin nih khan a puak i a sia thong a rit ngai e ti. A pa hmanh nih pua bal hnga maw ti. Keimah le ka chap piak mi. A rit ngai e ti keimah nih a pa nih pua bal ve hnga maw ka ti. A rit ngai kha puak a ha tuk ruangah cutluk in kan kal ko na tein tuah Bawipa thangṭhatnak ah ka ba ti um lo tein Pathian duhnak nih na thabatnak a tei caah Bawipa am thangṭhat ko seh. Hi bantuk in fanu fapa a ngeimi hna nu le pa hna i lawm u. Nan fanu nan fapa hna nih hin zudinnak ah ngol hngal loin le kem kahnak ah zan khuadei ka in thaizing ah it mi phun sin hna sehlaw zeitluk mi van chia dah nan si. Atu cu Bawipa thangṭhatnak chun zan an um i kan naule vialte kan fale vialte Bawipa ta cu an pe chin hna seh. Tutan ah nan ra hna ka nan nuam i tutan i kan conference hi intensive bak si. A can a tet khawh ning he keimah lamang cu ka thaw ka chuah mat rua lo ka ti. A tet ning he zingka kan tho i a mian tami ka kawl nih Hakha pakhat na um cu. Tette nan khan sau tuk tawinak in khan u. A herh lomi tam tuk nan chim ka ti. Tette khan duhmi kha za bak in an dir sang. Cuacun pakhat nu nih dir i si sayapa nih tette khan kha a sau tuk a duh lo i a tawi chung in ka vun chim lai a tawi nak in ti zong lai hal cun sa a mian in ka vun chim lai amah chim kar kha chim selaw tette khan kha dih cang lai ni chan ah zei si ka chim duh men cu kan nunnak ah Bawipa nih lawmhnak an pek hna cu tuk a rang cem in nun ding in Bawipa nih kan cawnpiak kan kal kan ṭhum sia lian lebang cu tuzing kha a thawh bu in zeidah tuah tiah cun a aa ṭaih A ha ṭai bu angki khat le ai hruk. A ha ṭai la angki hruk a dih a dih i ka darling nih ya siapa cu chuak cang maw te cu mawṭaw phan cang. A ran khawh ning cu cu bantuk zumtu cu kan si hau cu. Le zeicahtiah ka chim cu hopoh kan busy kan nau le kan fale pawl kha zan na zi hlei khat hna kan dih cu maw 12 an it hna a cheukhat lebang cu 12 hnu ah hawikom an ngeih an ha i ngei hlah ti zong le an duh lo i A si ahcun thaizing ahcun ngei ko law ti le anmah nawl cu si ko cang i zingka cun khika ah kan ule nih an shawh piak ve hna lo thawh herh caan cu thawh hau ve cang i cheukhat cu ha ṭawl lo zong an tho rua ka ti mithmai mai na phiah huaha lo in sihmanhsehlaw an nuam ṭhiamṭhiam a pawng ummi vialte zong kha ha ṭawl lo hmai phiah huaha lo in a rak pummi vialte nan pawng ummi kha kan i lawm tuk ee ti hna u hi tuk ka nam ko na te na ka ngaihthiam za kai lawm ee nan ti hna lai. Ka ka thu tuk ko na na ka dawt ca kai lawm e nan te hna le kha na pawng um i kha van ti tuah. Thawh huaha lo pi na dai. Saka lawm e. Cutuk in a busy mi chungah oh my God kan vun dit kal ko na ten sak lo mei. Khrih dawtnak chungah cun taksa sinak rim zong nih a dawn lo cu. Muichiatnak le muidawhnak ah khan um lo zeidah um Bawipa lungkhat te kan thangṭhat ti lai timi thazaang nih khan mi palhnak kan hmuhter ti lo. Bawipa dawtnak nih kan thinlung uh tikah cun mi caah ṭhatnak kan hmuh khawh. Zeiruang dah tianzan ah kan siapa nih sia lian le sia bawi nih kan chim cang hna. Kan nunnak vialte kha thinlung kha Pathian bia nih uk tikah a si. Cucaah ka lawm tuk hringhran tu zong ah zan thum zan li chung hmunkhat te thangṭhatnak kan nei. Rawl chuang mi nih an chuan, nihin caan organizing tuah mi nih an tuah, ngakchia zoh mi nih an zoh, kanmah le sining ah tangka pe mi nih an pe, thlacam mi nih an rak cam hna tikah zeitluk in dah ai dawh. Cu ruangah thlarau baptisma kan co tikah Khrih Jesuh chungah pakhat si ding kha Bawipa nih ai tim zungzal mi si. Khrihfabu chungah pakhat si lo, Khrih Jesuh chungah pakhat si ding kha si. Tutan ah miphun zong ah Falam an um, Tidim an um, Kawl an um, kan i cawh dih a nuam ka ti tuk. Kanmah Hakha le Thantlang lawng kan si lo. Miphun vialte Bawipa nih kan cawh hika nih Norway pa zong um si lo mei. Bawipa nih kan cawh dih hna. Cucaah kan Pathian nih ṭha tuk i tuban to caan ṭha kan pe kan fa kan nau le vialte tuzan in Pathian na duhmi hi chikkhat ca lawng si loin mak a ngan 13 a hme 13 a dongh tiang a hmunmi cu khap an si lai te. Tuzan nai tlaih bantukin a dongh tiang a hmunmi hi Bawipa nih in siter ko seh. Khrih voi hnih a rat ṭhan tikah Bawipa nih faithful servant tisa a ngeimi zumh awk a tlakmi salnu salpa tiah aan lawmhpimi fanu fapa nan si khawh nakhnga Thiang Thlarau nih nan lam in hruai ko hna seh. Na nunnak ah kum dang i Bawipa an pek an pek ko na hmuh khawh lomi na thlarau mit Bawipa in auter selaw tuzan thawk in na hmailei ah na kalnak ding Bawipa nih in hmuhter ko seh. Na nu le na pa caah lawmhnak phortu in siter selaw ram le miphun caah thluachuah in siter selaw vawleipi caah thluachuah ah Bawipa nih in ser ko seh. Hallelujah. Bawipa nih kan dawt tuk hna cucaah Bawipa i vanram tum si bantuk hi si ko cu. Nuam te Bawipa kan thangṭhatnak hme cucaah cun vanram hmuh nan duh ahcun ECV ah rau law tiami kha nan ti hna lai. Hohmanh aa simi kan hmuh rih hna lo. Aa simi tu tuan deuh ah khan ngaihthiam na hal hna. Bawipa min hna ko seh. Cucaah cun vanram ah cun i sik si lo i ngaihthiam seh. Cu nawn cu hika hmun ah kan hmuh caah Bawipa min thangṭha ko seh. Online in kan ṭial pio zahan zan kha online ah kan tel mi view ah ka zawi ka dih bak ka va zoh cu 10,000 an si. View a thong thong hra bak nih khan online in rak ngai i a minung cu thong hra cu an tling lai lo. Sihmanhsehlaw voi thong voi thong hra zoh tiang in Bawipa thangṭhatnak ah online in a rak kan telpi mi le a chung i um bu zong ah click ve mi zong nan dihlak zong ah Bawipa min thang Bawipa tu chuan pe ko hna seh. Hallelujah. Bawipa nih chuan pe hna seh. A cheu kha cu a lang nan si lo online phun khi te kha nan um i nan um bu te phone tuai lo te khi nan um kho lo i asinain inn i phone tuainak cu biakinn chun tuai kha ṭha deuh. Inn ah nan um ahcun vampang le nan phone le pakhat pa le pakhat nu lawng nan hmuh hna. Hi ka zawn ahcun nan duh zong duh lo Pathian aw nan hnakhaw luh lengmang caah nan phone tuai zong kha nan ṭhit chan phan te ko lai. Cucaah cun Bawipa tu nih lam in hruai hna seh law tutan bantuk program a kan hruaitu Bawipa kha kut bengnak thangṭhat tuan he kan zapi tein Hallelujah! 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 Bawipa min thangṭha ko seh. Sunparnak dihlak Bawipa Jesuh ning ei dih ko seh. Tutan ah kan lawm tuk hringhran i peknak lei in a petu vialte lawmh bialnak chim cang. Thawngṭha chung ka chim ka luh hlan ah ka lawm tuk hringhran i a hleice in lam hla bia in hika zawn ah a sunglawi tukmi Pathian bia tangka zong in cawk thiam zong si lo cawk khawh zong si lo i cawk phung zong si lo mi Baibal chungah Simon timi pa nih mithiang Paul le Paul lamkaltu Peter te pawl lamkaltu hna i an tuahmi an chimmi kha tangka i cawk ai tim tikah na tangka he nangmah he va thi nawn ti. Pathian bia he cawk khawhmi ah maw na rel an ti. Pathian khuaruahhar ti cawk khawhmi ah maw na rel? Na lungthin a hman lo caah na sual i ngaichih an ti. Simon nih a sual a ngaichih tikah zeidah ti? Bawipa nih a mit cawtnak cu a ngaihthiam ṭhan. Bawipa ṭha ko seh. Tangka cawk khawh lomi kha lamhla pin hika kan sayapa zong Bawipa nih thawngṭha a rak phorh termi te kha Norway ram Europe ram ah thluachuah kan hrawmh tikah kan sayapa zong Bawipa thluachuah nan pe chin seh law na ministry le na rianṭuannak vialte ah Bawipa nih thluachuah in hmang zungzal in na herhmi material resource vialte zong Bawipa van le vawlei sertu Pathian nih in pe zungzal ko seh. Kanmah ECV thin ni cun le le hman kan cawk piak kho lo. Hallelujah. Bawipa min in a rak i cawk i amah tein a ra thluahmah i thawngṭha kan chimh kan i miat khawh ning maw? Bawipa nih um a ṭhutnak ah cucaah hika nu le pa tete unau ngakchia mino pawl zong te na no lio tein Pathian bia cu cawk khawh cu a si lo asinain kaa lawm tiah na ngeihmi in langhter khawh seh. Kan saya te zong an um lio te ah khan nan dawtnak langhter u. Na nu le na pa nih mungphu an in pekmi mungphu cu nan theih ma? Kawl holh si. Mungh timi cu changreu, phu timi cu man. Mungphu timi cu changreu man ti si. Changreu cawknak ding caah an in pekmi man kha Pathian ca na no lio te pe ve. ECV ca lawng ah si lo, Mami ca lawng ah si lo, Pathian bia an chimtu hna caah khan thluachuah hal piak ve hna. Cucaah fanga fanghra Denmark ah kaa lawm ngaimi cu chat pakhat an um i mino pawl tangka an neih lo cai an tuah lam ah an vak i palang an sal. Palang van nih palang nan zuar ve ma ti plastic bu pawl hi aman dih i kanmah Germany zong ah ama kan char an an zuarmi bak i khurh in tuah. Cun a deih lomi kha anmah i nu le pa nih tangka an pekmi chung khan an ṭheh ciammam i mino bak nih Khrihfabu ca bak ah khurh an tuah. Zeitluk in dah a sunglawi maw? A cheukhat cu anmah nih Khrihfabu ca pek cu chim lo nu le pa kha ka nu phaisa ka pe an pekmi si drug cu ka lawm e si phunphun an ding hna a ṭha lomi thil tampi an tuah chim awk ṭha lomi si ko lo mei cheukhat cu nu le pa nih telephone in cawkpiak man hna cu telephone cun Pathian bia zoh loin zeidah nan tuah phonography hna nan zoh hmanthak a ṭha lomi hna film a ṭha lomi hna nan zoh tikah nan thluak nan lung vialte ei dih i nan nunnak a rawk dih. Cu lakah Denmark i kan naule cheukhat pawl cu cute cu an zuar i an tuah tikah zeitluk in dah thil ṭha si. Cu vialte zong cu Pathian nih pekmi lawngte a si. Cucaah tutan ah hika hmun ah mino vialte hna hi kan sayapa zong thla kan cam hna. Tawite amah ca thla kan cam ta hna lai i siabawi le keimah cu Europe ummi kan si ko caah khan amah tu nih thluachuah a kan pek te lai i atu kha amah lei kap ah zangfah tein sayapa lei kap ah khan nan kut nan va chiah lai i hika zawn ah um i mami ṭhim tu nih khan a pawngah na si khawh ahcun nan von tong lai thluachuahnak kan pek lai. Bawipa nih atu nakin tam chinchin in pakhatnak ah a hman hlan ah Pathian mi a siter dingah nihin ah a zici cem cu Pathian mi hman a si lo Pathian minung si hmasa a si. Bible chungah zoh hna law Pathian mi hman nakin Pathian minung an si hmasa peng. Kan i Laimi cu Pathian nih hmanmi si kan i timh hmasa i Pathian minung si kan i tim ti lo. Yes, Pathian cu a herh ahcun Cyrus siangpahrang hna kha zum lotu si nain Jerusalem temple remh ding ah a hman ko. Pathian nih cun a duh le bora ba tong hman ko le Muslim zong hman ko le ar zong hman ko Peter lungthlen ding ah khuanter ko. Nihin caan ah zeidah si ti si ahcun Elijah i sekolome rawl cawmtu zong ah lang a kak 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 timi zong kha a va kal te rawl pek ter ko. A fial khawh dih hna Pathian nih Balaam lungthlen ding ah rang zong a hman ko. Pathian mi hman nih a thu san lo. Ti hi nih kan ram nih kan hem Pathian minung si. Pathian minung tu cu anytime Pathian nih lungthi tlum a chimh hna a hman peng hna. A hman hna tikah Pathian sunparnak lang. Asinain Pathian minung si hmasa lomi in Pathian nih a hmanmi hna nih cun anmah sunparnak an langhter. A donghnak ah Pathian bia cungah an dir ti lo, Pathian bia kha an vaihvuan. Cu ruangah kan sayapa ca thla kan cam lai nihin ni tiang Pathian minung sinak kha a tette khan men nan theih si ko lo mei? Kan theihnak thazaang ka la tuk keimah zong hika zawn ah si ko lo mei? Kanmah zong hika kan unau in thawngṭha chim ṭi khawhnak Bawipa hna nih kan pek. Cu hlan ah thawngṭha chim ka chim ve kan hmu kho hna lo. Tutan kan rak te kem zong thluachuah tampi kan co. Tampi hika zawn ah thawngṭha bia tampi a kan chim tikah thluachuah kem zong tampi ka co. Keimah lawng si lo. Kan zapi online zong co i atu i thlaici hi kanmah ca lawng si lo techin fapar chan tiang ah a luang ding mi si caah nan umnak hmun te khan amah ca thluachuah kan kan nih tangka chawva kan pe kho lo. Sihmanhsehlaw kan ngeihmi Jesuh Khrih min in thluachuah kan pek lai. Kan ngeihmi Jesuh Khrih min in thluachuah kan pek. Pathian minung in Pathian nih a duh tik paoh ah a hman pengmi si ding kha. Pathian nih rian fialmi paoh Pathian nih move a theimi mi tampi cu Pathian move hngah lo kanmah kan cawl tikah Pathian sunparnak a lang kho ti lo. Pathian nih a cawlnak te kha a zul thiammi si hau. Cungah Israel mi kha minmei a kal tikah an kal, minmei stop bak an stop ti si. Chun ah zei si minmei, zan ah ceunak a kal tikah an kal, a kal lo le an stop kha kha Pathian hruaimi timi cu si. Cucaah Pathian timing hngah timi cu na thinlung a chuahmi paoh tuah a si lo. Pathian aw si maw tiah thlacam ṭhan i Bawipa si ko tiah fian tikah tuahmi a si. Cu bantuk nawn cu kan Laimi ah an um lo ti cu an um ko lai nain taksa sin ah kan hmuhmi an tlawm ca tu ah khan si kan chim palh cu Pathian minung an tampi ko lai. Sihmanhsehlaw kan hngalh khawhmi an tlawm caah khan hi kan sayapa zong nihin caan ah evangelist sit zong kha si ti lo. Gift hi Pathian nihin laksawng hi Bible chungah phun 15 phun 16 um. Korin chungah phun kua um, Rom, Efesa a dihlak kan phun 16 hrawng um. Cu vialte tianzan ah kan chim cang kha laksawng vialte kha zumtu pakhat a dihlak co dih khawh a si. Mithiang Paul le a dihlak a co dih. A dihlak in a ngeih dih. Laksawng pakhat lawng pe lo, pakhat a pek, a zummi pahnih a chap, pahnih a pek a zumhmi, pathum a chap a zumhmi, pali a chap a hmang thiammi a chap hna i a chap peng ko hna. Hallelujah. Keimah le Sia Lian zong hi pakhat hnu pakhat a kan chap cang cu. Sakalo me thlacam in pakhat in atu zong me na zong kha leadership a pek cang cu. Biachimh khawhnak chap cang cu, siabawi cawnpiak khawhnak a pek cang cu, a hman thiam ah cu a chap lai, a hman thiam lo ahcun mah a ngeih ciami hman kha thideng in zohkhenh cang lai. Mah ca cu hman thiamnak kan neih khawhnak hnga ding caah nan zapi nan si dih kha kha kan Obama ka lak men si caah amah ca thla kan cam le thlacam piak hi zici tuk. Zeicahtiah mi vialte mi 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 mipi nih thlacam nan herh bantukin thawngṭha chimtu nih hin nanmah tluk in kan herh ve. Voi tampi nan ṭah i nan ngaihchiam na kan ṭap ve. Cucaah hnulei in tunai ah hla sakmi kha Joshua le Sakolame a ralkap hna nih ral an do lio ah ho nih dah Aaron, Moses, Hur nih kut hler in thla an cam caah ral an tei. Hallelujah. Cu vialte cu kanmah mami min si kan strategy ca zong si kan hmanmi si tu ah. Cu mami ministry 24 hour thlacamnak kha ram kip ah a thok hmasat mi si. A kan upa, kan nau caah, kan unau, kan fa a simi caah cheukhat ca fa, cheukhat ca u, cheukhat ca nau, cheukhat ca hawikom a simi Pathian minung sinak ca thla kan campiak lai i kanmah mami team pawl kha zangfah te a pawng ah rak dir law rak tlawng keimah cu a tung lei siseh law a dang vialte kha nan umnak hmun in zangfah tein kan siapa ca laksawng kan pekmi cu amah ca thluachuah hal van le vawlei sertu Pathian nih a ṭha bikmi a ca pek nakhnga kan nu le pa vialte nan umnak hmun te khan nan dir khawh ahcun poi a ṭha poi lo timi kha ka chim duhmi sorry nan dir khawh sa nan dir khawh lo le dir a tam tuk cang caah khan ana lo ding si lai maw kan cu feel free okay feel free compulsory si lo kan nih ahcun nangmah le lungthawhnak te kha si lai im amah kha si khawh ahcun a liang te nan vun tawng lai i kanmah ai on kan zapi te thlacam piak online ummi zong zangfah tein Pathian mi fa hna kan Laimi cu an tluk rilh dingmi khi kan bawh hna a tluk te kal ti cang lo ma kan ti ma bantuk kha si lo aw Pathian mi fa an tlu sual lai ti kha ho paoh nih unau kan i dawmh tai hau. Cucaah kan zapi te thla kan cam hna lai. Kan umnak hmun tein na kut kha vun chuang law amah le kap ah thluachuah kan pek lai. Thla cam hna usih. Hallelujah, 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 glory, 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 glory. Sunparnak le lianngannak le upatnak le teinak vialte kha ka Pa, a dihlak in ka Pa nangmah ta si ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung ah Bawipa na duhnak tlin bantukin na fale na kan duhnak ah Bawipa na duhnak tling cang ko seh. Tu zong ah Bawipa Jesuh min in nan halmi paoh pek nan si lai. Na timi na nawl peknak tangah tuzan chan ah hika mun ah Bawipa nangmah nih na dawt tukmi na fapa kan u kan nau simi Bawipa nihin caan ah Bawipa hallelujah sia lian ca thla kan cam i nihin ni tiang a nawnak in rian a ṭuanmi Bawipa nupi le fa na pekmi ministry na pekmi le hleicen thlarau fa tampi na pekmi le nangmah minung si ding ah nikhat nu nikhat nai thim i na bia na cawnpiakmi caah hallelujah Bawipa kan i lawm tuk i lawm bia kan rak chim ṭhan ka pa na min thiang ṭhang ṭha ko seh. Kan Chin miphun chung in Bawipa nihin caan ah nangmah minung tampi chuak hna sehlaw nangmah nih Bawipa na dawtmi tampi chuak hna sehlaw nangmah thinlung a pu i Bawipa nangmah nih zeitik caan poah hman khawhmi Bawipa sal an chuah hna seh tiah Bawipa thla kan cam in na kan theih bia fapa zong tutan ah a nunnak vialte nangmah nih na au i nikhat hnu nikhat na sersiam. Tuzan ah Bawipa nangmah nih hika Europe ram ah na rak thlah i Europe ram i ka pa kan Chin ca lawng ah si lomi phun vialte caah thluachuah ah Bawipa pa si ding ah tutan na rak thlah cang. Hi vapa zong Jesuh min thluachuah na kan pek i a nunnak i ṭemṭawntu negative vialte na zakhomi Jesuh min kan hrawh piak dih. Zalon luatnak daihnak na zakhomi Jesuh min in a cungah um ko seh. Vawlei nih pek kho lomi daihnak a cungah Jesuh min in um ko seh. Hallelujah Bawipa kan i lawm tuk e. A nupi le fa zong nang nih taksa damnak thinlung thlarau damnak pe hna. A ministry zong nangmah nih derhmi a si cang caah hram na dawm piak a herhmi resource vialte human resource siseh finance in a herh financial a herhmi vialte siseh Bawipa damnak le a dangdang project idea a herhmi vialte le mission strategy vialte nangmah nih rung zangfah rung pe ko te tuzan chan a ca thla kan cam piak. Sui le ngun le chawva tangka pek ding ngei hlah hmanh u silaw kan ngeimi na zakhomi Jesuh min fapa cu thluachuah kan pek i a lam thluan vialte Jesuh min innka kan on piak dih. A ral vialte kha ke tang ah na zakhomi Jesuh min kan chiah piak dih i a lam vialte kha Bawipa thih tiang a tluan i amah lawng si loin vawlei ah na rat ṭhan hlan tiang amah in a chung chuakmi techin fapar chan tiangah na biatak cu ti bangin luang sehlaw na thluachuahnak na zul dawi hna sehlaw hi fapa nih Bawipa a tlin lomi vialte le na lam a zulh khawh lomi vialte kha a fa nih zul sehlaw a fa nih zulh khawh lom kha techin fapar nih zul hna sehlaw chan thong khat tiang Khrih na rat rih lo a si ahcun fale chungkhar hna cungah na thluachuah hmun zungzal ko seh. Jesuh min in na biakam chungah thluachuah na kan pek. Kan hal khawh lomi tiangin fapa cung le thluachuah um seh law hi fapa ruangah thlarau tlau tampi hna nih nangmah sin phan ṭhan ko hna seh. Nifatin Bawipa vawlei mi nih na ngeih an in chiatter an in ṭahter lioah Bawipa na lungfahnak le na lung ummi vialte na salpa na dawt tukmi na fapa Noah sinah na thinlung na chimh bantukin vawlei ka hrawh lai ruah ka surter lai ka ngeih an kan chiahter cang timi biathli na chimh bantukin hi fapa hi sualnak a khatmi vawlei ah nangmah nih na thinlung na chimh zungzal mi fapa si ram ko seh. A rian cuannak dingah bawn dawmtu dingah na pekmi a nupi le a fale vialte zong a ca dawn khantu si hna hlah seh. Zumhnak pakhat tipil pakhat thlarau pakhat in an kal khawhnak hnga tu zan caan ah Jesuh min thluachuah kan pek hna. Satan pa nih fiar awk le thah awk le hrawh awk ah a lam kip in a dohdalnak vialte Jesuh tla dih selaw Khrih lungthin put le ziaza vialte a neih khawh hna tu zan caan a thar in thlarau baptisma thil khawh ṭhawn fapa cungah Jesuh min um ko seh. Thiang Thlarau laksawng na pekmi pakhat nu pakhat a ken thiam nak hnga le cu laksawng lawng si loin na sunpar langhternak le na pennak kha vawlei cungah theipar langhternak a simi Thlarau laksawng pakua vialte le Thlarau theitai pakua vialte kha a dihlak a tlai khawh nak hnga le Thlarau laksawng Bawipa na bia cu kan hmuhmi 16 vialte kha a ngeih khawh nak hnga ding caah thluachuahnak kan pek. Na ram kauternak ca siseh law a nun sersiam zungzal rawhralnak khamh law thih tiang zumh awk tlak tein na dinfelnak le na thianhlimnak aupitu na nawlngaihnak kha thih tiang ai hammi fale chungkhar an sinak hnga hi hmun in thluachuahnak kan pek. Jesuh min thla kan cam Pa Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Nan dihlak Bawipa sawn pe hna seh. Tutan ah kan i lawm tuk. Kan siapa Bawipa nih kan thlah piak. Hika zawn ah sia bawi zong Reverend Khin Mong a rat khawh lo ca tampi Bawipa kan cawnpiak a cung zong ah tampi lawmhnak kan nei. A nupi zong te nau pa te sit a rauh hlan ah Bawipa nih mithmai ṭha kan hmuhter lai. Thluachuah nganpi a comi tette a vun khan tik zong ah a ṭha kho tuk. Pathian dawtnak kha a hmun kip ka kip in Genesis siseh, Rom in siseh, hmang in Luk in siseh ṭha te a vun kan hrilhfialh tikah kan i lawm kho tuk. Cu lawng si loin hika a pumpak in tangka chawva pemi siseh, caan thazaang, rawlchuan, chumhchuan a lamkip in a kan bawmtu vialte Pathian rian kan ṭuan khawh i nuam te nan fale nih bia kan ngaih khawh kan um a kan bawmtu a hleice in media lei kap in ramkip nih Bawipa bia an rak theih ve ding ah a rak kan tuah piakmi CM page pawl zong si hna seh. Hika zong ah song a kan thing piaktu kan unaupa Brother Jones cung zong ah tampi lawmhnak kan nei timi kha kan von chim duh i a hleicen tutan ah tampi hlumi lakah Shainu ne te zan ah tirawl a pem caah thla kan tu zong ah private ka um rih selaw Khrihfa bu men in a kan hlumi hna GBC GBC Khrihfabu nih thonga a kan hlut tukum hi kan conference ah kut bek in Bawipa thangṭhat hna usih. Hallelujah. GBC Khrihfabu nih thonga kan hlut cun Olesun Laimi Khrihfabu nih thonga a kan hlut than kut beng bu in Bawipa sunparnak pe hna usih. An dihlak cungah Khrihfabu member dihlak vialte an pastor le an Khrihfa upa thawk in an dihlak member cungah Bawipa biakam thluachuah um ko seh. Cu lawng si loin Norway ram pumpi Khrihfa aa fonhmi NCCF ya wu YF so youth department nih khan NCCF youth department nih khan krona thong hnih a kan hlut ve caah an cung zong ah Bawipa nih thluachuahnak pe chin hna seh. NCCF zong Bawipa nih thluachuahnak pe chin ko seh. Kan hnu zarh luan ciami zong ah NCCF civuipi zong tluang te nan tuah khawh caah tha tampi kan rak cam ve i hi bantukin Pathian nih a kan hmannak kha a lam tampi um cio hna a kan phawt hna cucaah hohmanh kha a ṭha ṭha lo ti aa do dingmi kan si lo. Kanmah le Pathian a kan phawtmi zong ah kei ka rian cu mi tampi nih an tim Zathong ma timi he nan ti tikah mi nih a ṭha ṭha lo deuh an nin ti tikah khin anih nih a ka tei deuh tei lo deuh ti khin na thinlung ah um maw tiah an ka hal tawn. Keimah ka thinlung i um mi cu anih nih a ka tei tei lo timi ka ngei lo kei cu. Keimah i Pathian rian ka ṭuan a kaa zoh pengmi cu minung nih zeitindah an ka thangṭhat maw an ka thangchiat maw timi a ka buai lo. Pathian nih a ka pekmi rian, a ka fialmi rian zeitluk in dah tlam ka tlinh timi tu khi ka focus pengmi a si. Ka tlinh rih lo ahcun ka nolh ṭhan lai timi tu kha. Cucaah mi nih tei tei lo kong ah khan si loin ka chim duhmi cu cucaah NCCF nih a tuahmi zong Bawipa nih planning mi si. Nihin ah ECV nih kan tuahmi zong si cu ve bantuk Khrihfabu kip nih nan tuahmi zumtu cio nih mission ka kip an ṭuanmi cheukhat cu kanmah le mission ṭhawn ding lo thla kan cammi mission a rawh ah kan hna a ngam. Kha bantuk zong kha Pathian duhmi si lo. Nihin ah ECV le Mami Ministry a ṭhawn rualrual in Khrihfabu kip a ṭhawn ding kha thla kan cam peng ding mi si. Cun Mami Ministry nih vawleicung continent paruk taih paruk caah khin everyday thla kan cam i hi vialte hna chung i ummi ministry vialte hmang Bawipa na pennak tlunter law nangmah nih khamh hram ko hna ti te kha kan nih nih chawva tangka kan bawmh thiam hna le thla kan cam lengmang mi si. Tu zong ah ka lawm tuk hringhran kan nu le kan pa ni kum nakin tu kum ah tam chin chin in support na kan pek. Kan fa kan nau le tete zong Pathian tu chun outreach kan kal bang cu minung zan hi dengmang hong kan si cang lo. Kan rel tik ka line hi ka han 30 30 in atang atai re kan vun rel tikah khan za leng pe zan hi dengmang an si cang tin a kha se. Ka lawm tuk ni kum nakin khan tam tuk an rak ṭhang i kei ka ruahnak ah cu ka huam lo tiah inn a ummi an um lai ka ti cu ngakchia ting an thawh dih i a donghnak ah cun kan sia bawi kha thinphang pah cang kan tam tuk i tu hi phundang salai ti ka chim duhmi cu Bawipa thluachuah kan pekmi kha sia bawi Bawipa nih thluachuah nak pe chin seh Auri zong ka sia bawi cu nan thei maw Lydia pa kha zan zan in Lydia pa kha Lydia pa kha kut beng bu in ve lo ve lo Bawipa mai ka kan lawm tuk e tiah Lydia pa ca kut vun beng tuah hna usih kha la te fa an nei ahcun Lydia ti a pek bak hau ko cang lai zeicahtiah aa tlak kho tuk si ko lo me aa tlak kho tuk zan zan kha a rak luh ka kha ka zoh i mah pa ho me si nga ka ti ka vun zoh cu a angki a vun i phoi ai dawh khawh ning Nungak ka si lo i a dawh dawh lo cu fiang te cun ka va thei men lai lo. Pa nih pa ai dawh timi cu fiang lo zong si kho men. A zahan zan a tuah dan kha cu kawl le netu nakin tha deuh. Netu hmanh nih mate kha cun tuah kho lai lo. Netu khi ṭap duh te zong ah khan ve lo nak khi thun sui wa nak khi aa thuh hmasa ruangah ṭap a ti si cu. Si ko lo me Indra Chojin hna. Si ko lo me Kawl pa Ingta Chojin an chim thiam lo Indra Chojin. Min tami hna kha zeklom an ṭah an ṭap thiam lo cu zan zan ah dot hlei hna rut hna zeklom an ṭah maka an cawn mi si lo cu an nih cu an nun taktak in nu le pa dawtnak nu le pa sin ummi te kha express an vun tuah tikah cun cawn chommi le cawn lo in a taksim cu ai dang cang cu. A taksimi nih cun zahan zan kha kan ṭap dih ko hna cu si ko lo mei zeklom kan ṭah ti si ahcun an thiam tuk ruang kan ṭah mi si lo. Anmah nun nih an tawnmi kha ho nun paohpaoh ah aa ton cio dih caah khan si. Cu bantuk nun kha nihin chan ah i hmuh khawh ding kha Thiang Thlarau zong nih kan duhpiak men si. Cu ruangah cu Efesa ngan pali a hme 30 nak ah Bawipa Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u ti. Chim duhmi cu kan pa hi a ngaih a chia khomi Pathian si. Cu ve bantuk cun Thessalonian kuat khan a ngan panga hme hlei kuanak ah thlarau mei kha mitter hlah u a ti. Kan pa hi a ngaih a chiat ahcun a kang ti lomi Pathian si. A kang ti lo timi cu rian ṭuan loin na chung in cun a chuah tak lo nain na chungah a cawl ti lomi si. Cucaah kan chungah a ummi Pathian hi a daihnak hnga lo. Nifatin kan Pa nih a thinlung a kan chimh zungzal i a ruahnak a kan chim, a dawtnak kan fian khawhnak hnga ding caah kan lawmhter lengmang hau. Zahan zan zongah kan siate nih a kan chimh lengmang cang. Pathian Thlarau Thianghlim, Jesuh Khrih Thlarau Thianghlim kan sin a rat tikah kanmah kan ruah ning in a ra lengmang tawn lo. Kan theih lo kar ah kan caah rian a ṭuanmi si. Tu ah film pakhat te kan zoh hna lai. Tawite si. A tawi tuk natein mah film nih khan a langhtermi cu zei a si ti si ahcun kan Bawipa Pathian nih hin kan hngalh lo kar ah dawr a kan hngahpiak, rawl a kan chawnpiak, thil a kan tuahpiak, kan kalnak ah a kan kalpiak. Sihmanhsehlaw voi tampi cu kan hngal lo ca caan kan pe lo. Amah tu kan mawtchiat, kan pawfah le Pathian zei hme thla ka cam ko nan ka fahter. Amah kan mawtchiat. Pakhat kan ngah lo le ka pum ti lai lo. Amah ruangah te kan mawtchiat sihmanhsehlaw a ngaingai ti ahcun amah rak si lo. Cuti pawfahnak kan pe, cuti thachiatnak kan petu, cuti harsatnak rak kan petu kha enemy kan ralpa mifir pa Satan rak si ti kha kan thei tawn lo. Cucu film te kha tawi tein zaangfah tein vun kan piah tau lo mah film chungah khan hi film te zoh ban si chikhat te kan vun zoh tan hala i zoh sawsawh lawng si loin hi pa hi Thiang Thlarau hmunhma ah na zoh lai Jesuh hmunhma ah kan zapi te Jesuh hmunhma si lai vun zoh tan ha zong kan piah piak ta chikhat te ma online um zong vun zoh ding. จะไปไหนก็ไป ไม่มีที่นอนให้ นี่แบบห้องอ่ะโอ้โห lai cang. Ui bang dio na rai pu la ai pen. ออกไป มันไปทำอะไรให้ปลานักหนา มองหาไอ้เหม็นแล้วสิ โอ้ย มันไม่อยู่แล้ว Ya tu film nan zohmi ah khan le mino pawl thaten nan zoh ahcun mah kha nih sawsawh dingmi pawl si lo cu. Okay. Zeirungah ti a si ahcun mah mihrut pa a lomi nih khan dawr a ngeitu pa kha a theih lo karlak mifir a khamhpiak peng. A dawr zun a zunh hnawhmi vialte kha a ṭhawlpiak lengmang hna. Amah nih tangka phalh in pe hlah hmanhsehlaw mah misifak pa te nih khan mihrut tiah a ruahmi nih khan a dawr humhimnak ca a venpiak peng. Sihmanhsehlaw dawr a ngeitu nih kha vialte a ca i thil ṭha a rak tuahmi simi kha zan ah a rak tuah lengmangmi kha a hngalh lo caah chun hi a mit au i a hmuh ning lawngin bia a ceih caah khan a caah thil ṭha tuahmi kha rawl a pe duh lo, A ṭhawl lengmang, a ke nih a chuih, a duh poah a tuah sihmanhsehlaw a theih lo karlak a dawr a him himnak ding ca le a business ṭhatnak ding ca a rak dirkamhtu cu mi hrut pa te kha a si. Mah fim nih a langhter cu ve bantuk cu nitin kan nunnak ah hin kan hngalh pek hngalh lo pek ah Bawipa nih hin nifatin a kan zohkhenh peng. Kan pa vancung khuami kan pa nih hin ni chun ah a kan pek, zan ah mui in a kan i hngilh khawh nakhnga ding caah a kan pek. Cungah Salm 127 nak ah zeidah ti? Rethei lengmang in thil rian ṭuan i zing ah tuante thawh i zan ah tlaipi i lengmang zong hi Bawipa ai tel lo ahcun pokpalawng a si ti. Inn satu nih inn kha an sak lai, khua vengtu nih khua an ven ko lai sihmanhsehlaw Bawipa Pathian nih a ven lo ahcun pokpalawng si ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih a dawtmi a fale hna cu an i hngilh kal lakah an herhmi thluachuah vialte a pek dih hna ti Bawipa min thangṭha ko seh, kan Pathian min thangṭha ṭha ko seh. Tuzan a rami kan naule vialte hna. Zeiruang dah mah film kha kan in piah piak duh hna te cu mah nih khan Jesuh Khrih nih kan ca a tuahmi kha reflection tampi a tuahmi si. Nihin caan ah voi tampi cu kan caah thil ṭha a tuahmi hi minung an rak si lengmang lo. Nihin caan ah zoh law dawr ngeitu pa nih a nawnnak ah a ruahmi cu dawr pawng i dawh ngai a rami kha a caah hawikom an si rua te ruah sihmanhsehlaw a dawr i a ra lengmang mi pawl kha a dawr fiartu ding a rami an si. Nihin caan ah cu ve bantuk cun taksa le a ka daw ko rua, ka ca ṭha ko rua, ka ca hi si ko rua tiah na ruah lengmang mi nai lawmhpi mi kha na nun hrawhtu an si ti kha na hngalh lengmang hau. Cu ruangah Bawipa Pathian nih nihin caan ah a kan dawt caah zohhmanh law zeitluk in dah Pathian nih a kan dawt te zon Johan kuat khan a ngan pali kan chim lengmang mi a hme hlei kua hlei riat hlei kua nak Bawipa kan dawt cu amah nih a kan dawt hmaisa caah a si. Hallelujah Bawipa thang ṭha ko seh. A kan dawt caah zeitin zan kan ih kal lak zong ah kan hngalh lomi thluachuah a kan pek. Cheukhat cu zan kan ih ka kan lu a fak, zingka kan thawh kan lu a dam, zei ruang dah amah te dam mi si lo. Na pa vancung i ummi na Pathian nih khan na fahnak an lak piak mi si cu. Paracetamol nih an lak piak lo cu. Nihin caan ah si vialte hna zong kha Pathian nih thaw a chuah hnawh lo cu pok lawnglawng te an si. Cu ruangah Pa Pathian thinlung vancung khuami kan Pa cu nifatin kan nawnnak ah a sungmi si loin teitu kan si nakhnga ding caah nangmah le keimah kan caah Fapa Jesuh Khrih kan pek. Jesuh Khrih nih cu kan ai a sifahnak vialte tun mihrut pa nih dawr a hngah piak bantuk kan nun hi a ven zungzal. Vailamtahnak ah nunnak a pek. Cu ruangah Roma ngan panga hme pariatnak Bawipa nih a kan dawt ning hi ruat hmanh u ti na ruah lo cun na hngal lai lo. Ruat hmanh u ti Bawipa min ṭhangṭha ko seh. Cucaah Pathian dawtnak cu ruahmi phun si. Hey, kai mino pawl kha tuzan ah kan nau le pawl kha don't talk each other, okay? I'm speaking with you. Look at me, okay? Whether I'm handsome or not, you will not see me again tomorrow. You will see me when? When I am in the TV. So, we have just only tonight. So, don't talk each other, please, in Jesus' name, okay? Nanmah nanmah bia i ruah rih hlah u maw? Look at me first. And then when you have question, you may raise after the church. Le kan nunnak ah zeidah si ti si ahcun Bawipa nih kan caah thil ṭha kan tuahpiak i kan naule te kan cawnpiak duh hna zaangfah tein na pawngkam he chawn rih hlah u. Satan a zer tuk cu cun taksa zong in fim pah u. Kan umnak hmun le hmai zeidah si timi zong hi tuak thiam pah u. Holh caan um, ei caan um, thawn caan um, hoi he chawn caan um, sihmanhsehlaw Pathian hmaika in na rat ahcun minung minung zong i respect hau cu. Na hmaika i minung um ko lio na duh paoh i a herh lomi bia nai ruah lengmang a si si ahcun na hmaika um i pa na respect lo cu cu zong cu pianthar khi hau lo kha ba cu taksa fim hau. Si ko lo mei? A fak tuk ti hlah aw ngai ko nan fim lai. Nan ngai lo ahcun nanmah ker nan si peng lai. Le kei cu kan dawt hna ca kan chimh hna. A dang cu an in dawt hna ko nain an in chim ngam hna lai lo. Kannih cu kan in chimh ngammi hna cu ṭha chinchin hna sehlaw, nuncan ziaza dawh in thang hna sehlaw, vawlei ca sullam nei hna sehlaw, Pathian sunpar langhter hna seh ti kan duh caah kan in huat hna caah si lo, kan in thanglamh hna caah si lo. Cu caan hin caan ah minung timi cu kan nunnak ah Bawipa dah ti loin kan nunnak hi a kan kilveng khotu pakhat hmanh an um lo. Roma ngan panga hme pariat cu ruangah Pathian nih a kan dawt ning hi ruat hmanh u ti. Kan pa hi na ruah lo ahcun nu le pa hna zoh law zahan zan ah ka drama kan piak piak kan nau le nih Lydia te family nih sakolo me drama kan piah piak mi ah khan Lydia kha a pa le a nu dawtnak kha a ruah hlan ah a hngal lo cu. Zeitik in dah ruah hram ai thok tuan te ruah ding mi kha ai palh sual i tlangval nih a phiat hnu lawng ah ai ruah cu. Cu ruangah cu problem na ton hnu lawngah Pathian dawtnak na kawl cu mi vanchia taktak na si. Harnak na ṭawn hlan in Pathian thinlung a hngal i Pathian duhnak zul ding Bawipa nih an duh piak mi a si. Hallelujah. Cucaah ka upa hnu hna ka piangthar lai ti cu fim lo taktak si. Pianthar ciocio zongah ngakchiat lio te pianthar ṭha bik. Tuzan ah kan siang me mena nih chim kha sak lo me Josiah siangpahrang sak lo me kum ria si ah siangpahrang Israel hruaitu ai chuah cu. Zeiruangah siangpahrang si ciocio ah kum 40 siangpahrang si na cu kum riat lio te si cu ṭha deuh cu. Cu ruangah tutan ah rami vialte hna Bawipa nih an dawt ning he Bawipa nih aa rual te kan dawt ko sinai nang cu Bawipa nih an dawt tukmi kha tuan tein na lak thiam cu. Na lak thiam cami no hna na ngakchiat lio tein cu biatak theihnak phundang in ruat lo tein ka theih piak thiam law. Tutan i chun i kan cawnmi pawl hna hi teaching pawl hi PhD zong amah nak hi a sang deuh cawnmi theology cawnnak cu um ti lo. Le nan ka zum lo cu ngai hmanh u tuin kum 20 maw kum 10 tuin video record hi YouTube na khawkal na a rawh rih lo ahcun a rak um rih ter ko ka company rawh vialte chim hlah thei hlah a rawh lo ahcun a rak um le mah tikah rak zoh ṭhan law zeitluk in dah Bawipa nih sia thawng sia lian sia bawi pawl hi ka mami tim hang in thlacuanak rak kan pek a luan ciami 2019 ah pe hi bantuk thlarau bia le hla vialte hi an rak chim cang hi kan rak pem lo ca pe sin an ti te lai. Bawipa nih sunparnak co seh. Cu vialte cu nihin chan ah cuca chun kan cawnmi teaching ah siseh, zan i preaching thawngṭha kan chimmi vialte hna hi kanmah phuahchawmmi si lo cu Pathian bia lawng te ko kan chim cu. Cu ruangah tutan ah Bawipa nih kan dawt zo hmanh law Lydia nih a lungthlennak kha si ko lo mei a tlai tuk caah a pa nih a hlaw maw ti lo a hlaw lo. Ka fa kanmah tu kan palh le tiah ngaihthiam an hal kha zahan zan ah. Ka kha nu le pa nih fale a daw takmi thinlung si. Nu le pa fale dawt a thiam lomi tu cu rak ka ngaithiam ngai si ti hlah thaizing a pa dang na duh ko lai cu an ti lai. Mi pakhat kha ka ngaichih timi kha zumh piak hau cu. Mi pakhat na trust ti lo ahcun na zumh lo ahcun zeitik hmanh a ṭha bal lai lo. Na zumh tik lawngah a ṭha cu. Trust hau. Cu ruangah rianṭuantu hawikom kha i trust hau. Tahchun ah tumami ṭhim kan um kan nau le keimah an ka trust ti lo ahcun kan min si rawk cang lai. Zei ruangah kan i zumh ti lo ahcun thil tuahmi paohpaoh kan lung a hring dih cang. Kan lung a hrin ahcun sualnak in sualnak in sualnak a kal. Cu ruangah Pathian he relationship kan neihnak zongah James a ngan pangkhat a hme panganak ah fimnak a baumi nan um si ahcun fimnak kha hal u. A hme paruknak ah a sin nan hal tikah doubt ngei hlah u, lunghrinnak ngei hlah u. Lunghrinnak a ngeimi nih cun a halmi kha ka hmuh lai ti ruah hlah seh ti. A chim duhmi cu Pathian he relationship kan neihnak zong ah hin doubt kan neih ahcun zumhnak tling a si ti lo. Lunghrinnak kan neih ahcun kan relationship a ṭha lo. Cucaah Pathian nih cun a hrutmi zumhnak ti a fimmi zumhnak si e ti sia lian in cun a ṭha ngai. Asinain keimah ka chim duhmi cu mihrut nih cun zei poah an tuah ngam bantuk zumhnak ahcun mitcaw nih a mihrut nih a tuah ngam bantuk hin Pathian ca kan tuah ngam hau. Cucu a hmaanmi a si sual lai timi lei khin si loin kha cu ruahnak a si. Zumhnak le ruahnak ai dang. Ruahnak nih cun a si lai si lo timi kha a zoh i a pah ngam ti lo. A ṭha lai timi kha a ruah caah a zumh. Okay? Ruahnak ah chikhan mi cu a zoh zoh i a um tu hi a ka ruah ka ruah mi ṭha si lai tiah a zumh. Asinain zumhnak cu zumhnak i hram a bunmi cu a ṭhat pek ṭhat lo pek a zumh a zumh caah a ṭha te lai ti kha ai ruahchan. Ai ling talet. Cu ruangah Bawipa nih hin ruahnak in amah le panh duh lo, zumhnak in amah le kai kan hlan ding kha Bawipa an duhmi a si. Cucaah cu Pathian nih cun tunai ah kan zoh hmanh lo fim ah min mihrut tiah ruahmi dawr ngeitu nih a dawr kinvengtu sihmanhsehlaw a theih lo ka a thawl lengmang. A theih lo caah a ṭhawl lengmang. A theih lo ka a theih lo caah a ṭhawl lengmang. A rak theih tikah cun a dawr cawngtu pa um ti lo. Aa ngaichih i a ṭah nain caan ṭha a luat dih cang. Cu ve bantuk cu ka dawt tukmi tu caan ah rami mino vialte hna, nu le pa vialte hna, caan ṭha kan ngeih lio ah hin Pathian mithmai kawl hna usih. Korin ngan paruk chungah zeidah ti? This is the day ti. Tiu hi ani caan a si ti. Zei ti caan? Khamnak hmuhnak ni cu atu caan hi si ti Bawipa min thangṭha ko seh. Cu lawng si lo khamnak cu Pathian mithmai ṭha hmuhnak cu atu caan hi si ti. Vancung khuami kan pa mithmai ṭha hmuh caan si. Hallelujah. Cu mithmai ṭha na hmuh khawh nakhnga ding caah cun na umnak na pekmi caan le hmun le hma ah hin Thiang Thlarau duhnak zeidah si ti kha na hngalh lengmang hau. Zeicahtiah mi hrut ngakchia bantuk um lengmang ding a Bawipa nih kan duh lo. A fimmi, a puitlingmi, mamma cence lawng en lengmang mi. Kanmah dongva holh cun mamam cence kan ti. San pio lo ei lengmang dingmi kan si ti lo. Rawl hak ei i a tlai i a thei a tlai dingmi kan si cang. Hallelujah. Hallelujah. Cu thei kan tlai khawh nak hnga ding caah tutan ah kan Pa vancung khuami Pathian nih hin a dawtnak a kan hngalhter lawng si lo, a dawtnak nih a chuahpimi tlai hna seh ti kan duhmi si. Tuchun a kai lawm tukmi cu mino nih an ra hna i counseling tuahnak room ah khan rau law tiah ka auh hna i cheukhat thlacam an ra, cheukhat kha Bible kan fian lomi ah na kan chim kho le ka lawm kho tuk. Le tuchun i Bible rel lio khan record zong ka tuah piak hna i a theih nan duh ahcun anmah kha hal te hna u, phone in record an tuah i an kan halmi pawl. Sak lo mei? A kan fale pahnih an si kha nan kut vun hlen man an umnak ah kha annih cu an theih lomi an hal cu kha na hawinu kha tah a kut vun hleng ra sa khoi ka ra um a hawinu tlau cang rua a zun ma zun maw tlau dik le kha Bawipa suan pe seh. An halmi cu Jesuh Khrih hi kan dawt awk si ti sia lian he nangmah he sia bawi he nan chim peng. Dawt kan duh tuk ve nain Jesuh dawt cu zeidah a si an ti. Wa ka uar khawh ning cu. Mah nih khan keimah zong a ka fimter dih. Kan fa kan nau le Lai bantuk cawnpiak rak ngah lo. Ṭihciah deuh in rak cawnpiak hau. Fiang deuh in rak cawnpiak hau. Tahchunhnak ah, ee khi thawngzam ai dawh ning khi ti lawng khi ngah lo. Fiang lak in na ka hngalh hau. A pumrua ai dawh. A cal a kau i international legend kun si hei ti bantuk pawl kha. Mah ruangah hin ka cal kau ruangah hin international legend kun kip bak ka ṭum cu. Cungah cal bil pawl hi ka neh sawh hlah u maw? Cungah motor lawng nan mongh hi. Nin chan mi pakhat ka ai dawh tuk ti lawng kha ngah lo cu. Zeidah na hngalh lai? Ai dawh a ruang cu a pum ma cun um, a ke ma cun um, a tatok ma cun um. Naite ah film ka zoh i Nero film kha ka zoh cu. Maka Lai holh in an let mi kha zeidah lawng hnga ti an let mi um a zoh i Nero nih khan a fapa te kha nungak a hal piak timi va kawl piak tu Nero siangpahrang nih cun a fa nu a fapa cu nungak cu an va kawl i an rat pi a kawltu pa nih a hmuhsak zoh tuah siangpahrang na fapa caah mah nu hi na lungtling maw ti zoh i um, mm, ṭha ngai ko te a hmailei zoh a si ahcun a hnulei a hnulei kha nungak nu cu a mer i zoh ṭhan a cun a sirlei a van zoh i a zoh zoh dih tikah khan a agent pa nih khan a ṭapeh pa nih khan siangpahrang kan zoh kan zoh i na lung a tling dih lomi lo zakhat cungah 99 ceng pakhat te tangmi lo te siangpahrang nih ka lungthin na theih ha zeidah na lungting lo na tung siangpahrang na lungting lomi ka theih te zeidah na theih te a tatok a fa deuh si ko lo mei te um na thiam na khen a ti cho a tatok fa tuk ti cho le chim duhmi cu ai dawh ti lawng kha za lo cu ka duh lo ti lo kha za lo cu na duh lo nak a ruang um hau cu pakhat pa cu nupi he na then cu zeirung na na then zeirung na duh lo ka ti cu ka duh lo ti na duh lo nak a ruang zeirung ah an hnar tuk ti cu a tha ngai ve cu a ruang a chim cu hnar ruang hna cu mak hlah u hnar hna cu zei si ko lo mei nangmah kha tuan a i masa lengmang lo si ko cu Siapa um u si cia cun zeitin na ka tuah a hnar ti ta ka phih khawh lai ma tiah na phih khawh na phih ahcun thi lai phih hlah. Asinain zeitin na tuah lai amah hlan a it zokzok. Mah kha cun na thei ti lai lo hnar thuahmah seh. Cun zei a si zingka tuan te tho. Mah kha cun na luat dih cang. Na pah khawh dih cang. Chimdom cu mi pakhat kan duh lo tikah a ruang a ṭhatnak ṭhat lonak kha a ruang um hau si ko lo mei? Cu a ruang kan hngalh lawngah fiang te kan sin kan chim ko lai. Cucaah Bawipa nih kan dawt hi ruat hmanh u ti ca ruat a hau te kan nau le nih an ra i sia Bawipa Jesuh dawt cu kan duh bak kan duh bak ko. Asinain zeitin ah Pathian dawt cu si an ti. Ṭha tuk ca kan share ve hna. Bawipa dawt cu Baibal nih zeitin a langhter an ti. Bible a tau maw? Yes, Bible ning kan a lenglei kan chim hna, Bible ning kan chim hna lai. Pathian dawt timi cu kuatkhanak Johan a ngan panga a me pakhat in palinak tiang Bawipa kan dawt ti a langhnak cu a nawl kan zulhmi kha si te. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat ko seh kut beng in Bawipa thangṭhat to hna sih. Hallelujah! Cucaah Jesuh dawt na duh ahcun zeidah na tuah lai? A nawl ngai a si. Nawl ngai. Na dawt ahcun zeidah si ti si ahcun Bawipa kan dawt ti cu a nawl kan zulh kha a si ee ti. A tang a rak pehmi cu vawlei cu ho nih dah tei khawh? Question har. Vawlei a tei khotu cu Jesuh Khrih kha khamtu le bawi ah cohlang i vawlei bantuk a nung ti lomi Khrih a dawmi nih an tei ee ti Bawipa thangṭhat ko seh. Johan 14 nak ah zei na ti? 21 nak in nan ka dawt ahcun ka nawl nan ngai lai te. Cu ruangah nawl ngainak tel loin Jesuh kan dawtmi a tling lo. A si ahcun cu nawl ngaihnak cu zeitindah Pa Pathian nih kan siter duh? Nawl ngaihnak cu Pathian thinlung si ti kha kan sayapa nih kan chim cang caah a tampi ka chim ti lai lo sinain nawl a ngaimi hna sinin Bawipa nih lang seh ti duhmi kha kan chim cang lai. Kan peh cang lai sayapa sermon dei ah khan. Nawl ngaimi hna nih zeitindah nawl ngaihnak tel lo cungah Samuel kuat khan a ngan hlei nga hme kul le hnihnak ah zei ti raithawinak nak nawl ngaihnak kha Bawipa cu a ṭha deuh te. Ngaithawi raithawinak nakin raithawi tu tuahsernak na duh paoh in Bawipa ca ṭha lai tiah na pek i nawl na ngai ṭung lo ahcun san a tlai lo na pa ai lawm ti lo. Cu ve man cu nu le pa zahan zan ah zong man lo Lydia kha a pa le a nu kha ka nu ka pa ka dawt tuk ko ti za tuahsernak um lo cu a pa le nu an lawm lo cu. Nawl ngaihnak ten kha ka nu chuak ka fa chuak hlah maw an ti lio te nawl a ngaih te ka nu le pa an lawm cu. Cucaah nawl ngaihnak cu zei a si? Paul nih cun Efesa cakuat a ngan pahnih a hmel pariat pakua khamnak kan hmuhmi cu Pathian vel le zumhnak thawng lawnglawng i a si caah ahohmanh nih i uahpi dingmi kan nei lo. A hme pahranak ah khamh kan simi cu thil ṭha tuah dingah a kan khamhmi si ti Bawipa thang ṭha ko seh. Sual peng dingah kan khamh lo thil ṭha tuah dingah. Cucu Paul nih chimmi cu James cu zultu 12 hna lakah a voikhat ah pastor a ṭuanmi a si. Jerusalem ah a ṭhu i pastor a ṭuan caah James cu anih cu evangelist lo pastor a si. Mithiang Paul te pawl Peter te pawl cu evangelist le pastor rian cu a tam deuh cu evangelist an si. Cu ruangah James cu pastor a si caah voi takhat loin a hrin ṭhan i Khrih a zummi kha zeitindah an ṭhan lai ti a zohkhenhtu pa a si. Asinain Paul cu a zum rih lomi kha zumtu an sinak caah thleng ding ah Bawipa nih hmanmi a si. An i dandan nan theihthiam lai. Zum lotu piangthar lomi kha piangthar ding ah a cawnpiaktu ah Bawipa nih a hman i. Sihmanhsehlaw James cu Paul te pawl Peter te pawl nih an cawnpiak hna i Khrih i hau chung i inn chung i rak lut ciami hna kha pumtling te le Khrih muisam keng an ṭhan khawh i biaknak taktak an dirpi khawh nakhnga ding caah cawmtu a si. Cucu pastor rian. Cu pahnih cu cucaah James nih zeidah ti? James a ngan pakhatnak a hme hleikuanak ka dawt tukmi ka nu le ka pa hna James nih cu zum lotu ca ṭial lo zumtu ca ṭial. Ka dawt tukmi ka nu le ka pa hna bia theihnak ahcun a khulrangmi si u law thinhunnak le zei a si biachimnak ahcun a khulnuarmi si u ti. Zeicatiah minung thinhunnak nih Pathian caah ṭhathnemnak zeihmanh a chuahpi lo ti. Bawipa min thang ṭha ko seh. Hallelujah. Cucaah na taksa sinak in bia na theih tikah, thil na theih tikah, na thinhun si ahcun mah na thinhunnak kha na zoh ṭhan lengmang hau. A ṭhathnem maw, ṭhathnem lo timi. Siahcun ya siapa Jesuh Khrih zong thinhung ko tung. The yes, Jesuh thi Khrih thinhung. Zeitik ah Pathian biakinn thiang Jerusalem temple kha thianghlim te Pathian biaknak ca hman loin anmah sipuai tuahnak le an duh ning in nunnak an hman caah Bawipa thinhung. Cu tikah Jesuh nih lehmi hna cu My house shall be called a house of prayer for all nations. But you guys make as them. A thurhnawmmi hmun ah nan hman. Ka inn cu zeidah Pathian nih ka inn cu miphun vialte caah thlacamnak inn a si lai timi kha zeicahdah nanmah duhnak ca nan hman e tiah Jesuh a thinhung. Jesuh a thin a hunmi cu amah di a riam lo caah thinhun mi si lo. Pa Pathian caah a pa caah a pa thinlung a ngaihchiattertu thil an tuahmi kha Jesuh Khrih nih a duh lo. A thinhung. Cu ruangah cu an cabuai a let piak hna i pa thinlung an tawn nakhnga sual ngaihchih kha a cawnpiak hna. Nan sual na ngaichih u, Pathian pennak nan sin ah phan cang te. Cucaah ka dawt tukmi ka nu le ka pa hna, Bawipa nih an dawt ding hi ruat lo ahcun a fiang lai lo. Rom pariat, panga pariat, Bawipa nih kan dawt ding hi ruat hmanh u, misual kan si lio pi ah kan ai ah Jesuh Khrih thi ti hallelujah. Cu a thihnak nih cun Pathian he aa ralmi cu a kan remter. Hallelujah. Kan rem lawng si loin Pathian fa sinak ro kha a kan pek ee ti. A hmel hlei ruk hlei sarihnak. Pathian fa sinak ro kan co tikah zeidah kan cang? Kan duh puan nun a ngah ti lo. Cucu Jeim nih a cawnpiakmi kha a si. Efesa nih cun Bawipa khamhnak kong kha a cawnpiak. Jeim nih cun khamh ciami hna nih thei ṭha kan tlai khawh nakhnga cu Jeim le Paul an cakuat cu fiangte kan hngalh khawh nakhnga ding caah Galatia Paul nih ca a kuat hna. Ca a kuat hna tikah ka dawt tukmi ka nu le ka pa hna, taksa duhning in nan nun ahcun Galati ngan panganak a hme hlei sarihnak taksa duhnak le thlarau duhnak cu ral an si e ti. Nan taksa duhning in nan nun ahcun nan nih cu Pathian ral nan si i thlarau duhning in nan nun ahcun nan nih cu Pathian nih fa taktak kha nan si. A hme hlei kuanak in taksa duhnak nih a chuahpimi cu a ti taksa theitlai in na va rel te a dihlak in nan hmuh lai. Cu bantuk nun cu Bawipa nih hin a lawm ti lo. Cucaah kan nih cu Pathian dawtmi kan si caah thei ṭha kan tlai khawh nakhnga zaangfah tein na kan piahpiak kho lai maw? Next fly ah khan kan zoh lai thlarau theitlai kan zoh lai. Thlarau theitlai hna cu zeidah si ti si cu pakhatnak ah Thiang Thlarau theitlai le vancung pennak kha zeitik caan hmanh ai ṭhen ti lo. Cu ruangah vancung khua ummi kan pa nih hin nawl ngaihnak in thei ṭha tlai cang hna seh ti Bawipa nih duhmi a si. Nihin chan ah thlarau thei kan tlai lo ahcun Jesuh nih ti a tlai lomi thingkung cu hau si lai a ti. Cucaah Pathian fa na si ahcun na tlai hau, ka tlai hau, kan tlai khawh nakhnga zeidah kan herh? Pathian bia kha thlaici kan chungah um hau. Pathian bia thlaici um cangmi kha a par a chuah hau, a thei a lang hau. Cu lawnglawng ahcun vancung pennak Mark Matthai ngan paruk an he pahranak vancung ah kan zapi te zeidah si kha Bawipa thlacamnak kha kan chim tuah hna lai. Vancung khua i kha phun khat te kan zapi tein one two three. Vancung khua i ummi kan Pa na min thianghlim upat si ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl rak kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bantukin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Ṭhat lonak ah tel ve loin sualnak chungah tel lo zei ṭhat lonak vialte chungin kan kham tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak sualforhnak chungah tel ve loin. Okay, sualforhnak chungah tel ve loin ti cu aa telmi an um tinak sak lo mei? Aa telmi an um tinak sak lo mei? Mah bantuk ah tel ve loin zeidah ti kan kham tuah. Vancung pennak kha khe vancung ah na duhnak tlun bantukin zeidah ti leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Cu ruangah Pa Pathian duhnak hi vanram kai maw si maw a pakhatnak ah vawlei ah theitlai. Vawlei ah van i a duhnak vialte kha tuah si ko lo mei? Vawlei ah tuah cungah vancung pennak cu lam pahnih na kal le kan ti lengmang mi. Motor in na rat lio ah khan inn in na ra na right side in na ra i na kir tikah right side in left side nangmah na ratnak lei kam in cun left asina ka le cu right si na kir ṭhan lai a tuah a pian in kal cu ve bantuk cun van in vawlei ah Pathian dawtnak a ra i vawlei ah tlamtling cu um lai lo sihmanhsehlaw vawlei kan tuah bantuk vanram ah kan co lai. Bawipa min thangṭha ko seh. Cu ruangah cun Bawipa nih kan timi cu vancung pennak le thlarau theitlai cu aa pehtlai zungzal i thlarau theitlai cu vancung pennak nun kha vawlei cungah a tak in a tlung i Pa Pathian duhnak kha vancung ah tuah a si bantukin vawlei cungah tuah a sinak a langhtertu hmelchunnak caah Thiang Thlarau nih zumtu nunnak ah a theitlai a pekmi kha a si ee. Hallelujah! Bawipa min thangṭha ko seh. Cu ruangah nihin caan ah Pathian dawt tim cu kan nawl kan ngai lai. Zeitin ah nawl kan ngai lai? Baibal chungah Bawipa bia nih tuah u tim kha kan tuah lai. Chim u tim kha kan chim lai. Tuah hlah u tim kha kan tuah lai lo. Chim hlah u tim kha kan chim lai lo. Cucu kan tuah lo ruang le kan chim lo ruang ah Pathian fa kan simi si lo. Pathian fa kan si ruang tu ah kan tuah dingmi kha si. Phundang in an fian ning ah ka pa nih a ka dawtmi cu ka tuah ruangah a ka dawtmi si lo. A ka dawt ruang tu ah zu din lo ding e ka chimmi si. Zu ka din lo tikah ka pa fa ka simi si lo. Ka pa fa ka si ruang tu ah ka pa nih zu din a ka duhter lomi tu khi si deuh. Cu ve bantuk cu Pathian fa kan sinak cu kanmah tuahmi si lo, a dihlak in Jesuh Khrih tuahpiakmi a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih tuahpiaknak thawngin Pathian fa a simi Johan kuat khat ngan pathum he pakhatnak. Bawipa nih kan dawt ning hi ruat hmanh u. Kannih cu Pathian fa tiah kawh kan si. A si lawng hmanh si lo, a kawh lawng hmanh si lo, a si in kan si hrimhrim. Cu Pathian fa kan si cang caah vancung i pa duhnak kha vanmi hna nih chunzan i pa duhnak an tuah bantukin vancung khuami ka pa nangmah le keimah kan i hngilh karlak zongah a kan zohkhenhtu nih hi vawlei cungah amah pennak tlunter hna seh ti kan duh. Cu a pennak cu zeitin ah kan tlunter lai? Thlarau thei kan tlai hau. Next, please. Thlarau thei kan tlainak thawngin. Thlarau tei kan tai lo ahcun Pathian pennak kha kan langhter kho lo. Vancung pennak cu cucaah cun hika zawn ah kan hmuhmi cu a si. Thiang Thlarau laksawng sakalome Thiang Thlarau laksawng le theitai hi a rian ṭuannak le umkal ning a dang hna. Thlarau laksawng le theitlai umkal ning a lang hna. Thlarau laksawng le thlarau theitlai umkal ning cu hitin si. Pakhatnak ah thlarau laksawng, the gift of God. Sakalome thlarau laksawng le thlarau theitlai a kal ning cu an i khat hna lo, an lo cio khe. Zei bantuk thei dah kan tlai le pakhatnak ah next ah vun tuah law pakhat pakhat a caan rau ca ka vun kal lai. Nan hmuh khawh in nan rel lai. Galati ngan panga a hme 22 in tanglei nan rel lai. Kha vialte tlai na tlai tik lawng ah khan si ko lo me Pathian fa ka si ti kha ral ṭha tein na chim kho lai. Kha vialte kha chia cun na tlai dih lai maw? Thingkung kan cin tiah tlai seh ti kan duh bantukin kan pa nih kan kham tikah la bochan awk tlakmi si hna seh, a pennak tlunter hna seh ti kha Bawipa nih kan duhmi a si. Cu tlai vialte kan tlai khawh nakhnga kan tlai hau. Kan tlai khawh nakhnga ti zei si pakhatnak ah khi kan hmuhmi cu thlarau laksawng cu zumtu nun nak ah zei si hmangin a lam phunphun in kha kan zapi te kan vun rel ta le voi khat in thlarau laksawng le thlarau theitlai ai dan dan nan fian khawh nakhnga. Thlarau laksawng cu zumhnak, zumtu nunnak hmangin a lam phunphun in Pathian ṭhawnnak nih rian a ṭuanmi kha a si i thlarau theitlai cu Jesuh Khrih ziaza le nuncan zumtu nunnak chungin a langmi kha a si. Bawipa min ṭhangṭha ko seh. An i dandan nan theithiam ko lo mei? Thlarau theitlai, thlarau laksawng cu zumtu nunnak mang i Pathian ṭhawnnak a langmi kha a si i thlarau theitlai cu zumtu nunnak chung i Jesuh Khrih nuncan ziaza a langmi kha a si. Jesuh Khrih nuncan ziaza kha kan nitin nunnak a lang seh ti kha Bawipa nih duhmi a si. Cu nuncan ziaza tlai cu tlai hna seh ti duh. Kan tlai khawh nakhnga ding caah a tlai pawl kha kan vun theih hau. Zei bantuk dah kan tlai lai? Cucaah kan Laimi cu nihin chan ah thlarau thei na tlai lai kan ti lengmang kan tlai kho lo. A dangmi bia cu hitin sem. Thlarau thei cu direct in tlai khawh a si lo. A dihlak in. A dihlak direct in tlai khawh ci si lo. Process in kal duh sa ten. Na ṭhang lai, na ṭai lai. Ngakchia kha voi takhat lo pin suklo me puitling ah chuah lo bantukin thingkung kha voi takhat lo be tlai tlai lo pum khat pum hnih pum thum a duhsa tlai bantukin kan nunnak ah duhsa te a tlai mi si. Cu a tlaimi nun mi nih an hmuh tik lawnglawng ah vawlei ah hin Pathian a ṭha tiah mi nih an ti khawh te lai. Nangmah le keimah nunnak hmang in cu sura Laimi cu hallelujah Bawipa ṭha kan ti amen kan chuak i zeidah a si hnga kan ti. A ṭha timi emotional lawng ah nan lawm mi a phi a chuak ding mi mi nih hmuh ding mi reflection kha um ti lo cu. Reflection kha kan lawm khawh na hnga ting ca pakhatnak ah next please. Thlarau theitlai vialte kan kan theih khawh nakhnga pakhatnak ah Galati ngan ah kan zoh tikah thlarau theitlai le vancung pennak thlarau theitlai cu pakhatnak ah zei a si? Kan zapi nih thang tein Hallelujah! Cucaah vancung khuami kan phan i zei bantuk nun dah na tlai hna seh ti kan duh? Ngei hna seh ti kan duh? Dawtnak na pawng mi kha van chim. Zeituk hmanh in thlarau laksawng ngah law dawtnak na ngeih lo ahcun pokplawng a si. Come on. Hallelujah! Bawipa min thangṭha ko seh. Thawngzam nih phuah chawmmi si lo Korin kuat khatnak a ngan 13. Sumsel zei bantuk hmanh in dawtnak ngei loin thlarau holh phunphun zong na holh ko lai, holh thei lo zong na holh ko lai, thil tampi zong na tuah ko lai. Sihmanhsehlaw dawtnak na ngei lo ahcun pakpalawng si ti. Zeicahtiah Pathian nih pekmi tlai na nun a lang rih lo. Cucaah thlarau laksawng kan tlincomi vialte cu dawtnak hrambunh in kan hman dingmi kha a si. Nihin chan ah dawtnak tel loin kan tuahmi paohpaoh kha pawplawng si. Dawtnak chungah Khrih chungah pakhatnak ah Khrihfa kan si cang caah kan nunnak zeidah kan neih hau? Dawtnak. Okay. Dawtnak cu zeidah si? Dawtnak cu zeitin na rian ṭuan? Okay. Dawtnak kha a function na nan thiam lo cu mi dawt nan thiam lai lo. Mi ka daw bal timi kut hler hna usih zaangfah tein nan um nang mi daw ba mi come on come on come on phe lo tein mi ka dawt bal timi a chi ye a yet ta khuat phun kha si lo ma okay kut kha se kan chia hna lai Bawipa chuan pe hna seh asilole mi nih a ka dawt tiah thei bal mi ka mi nih ka dawt tiah thei bal mi yes Ke kawt kan hal hna lai. Tuzan cu a herh ahcun Paul zong kha lamkaltu ngan 21 ah zan khuadei thla cam thawngṭha a chimh hna i pakhat pa cu kutka thlalang ong ah thu i a tlai thi te. Nan nih cun nan van thai thlalang ong ah homan nan thu lo. Okay, good. Le zeidah si ti si ahcun kha pakhatnak ah mi nih a ka dawt ti kha zeitindah nan hngalh? Tuahsernak in Kha tu ah ne new couple ah, very fresh new couple ah, kan i neihchun mi na ma mi mi na le aa thong kut beng piak tawn hau si kan hnu zarh te lawng kha si hallelujah Bawipa min thang seh kha dawtnak cu tangval nungak pawl kha cu chim rih hlah u nan chim mi kha a rok ṭhan e nan ka ti ṭhan ko lai siapa nih ti cang kha Sakalo mei nungak ngei hlah tlangval ngei hlah hrawh cang an ti hna kha. Le nupi lawng ngei an ti hna nupi na ngei te na ngei te lai tinak. Ke dawtnak dawtnak kha mi na nih a thong nih ka dawt ti kha zeitin nan hngalh thil nan tuah piak nakin a thong nih tah zeitin na dawtnak kha na langhter tuahsernak in good Okay, good. A chim man tu na tuah ti. Nangmah nih chim man tu ka tuah. Wow, tha tuk ti. Kei cu ka chim man tu ka tuah lo caan um ka darling cungah. Zeidah ti? Ka dawt ra cang. Te. E ka ra cang ka te ka ṭhu rih ko. Ka kal rih lo. Ka chim man tu ka tuah ko lo aa thong sin ah nun chuan hau. Tha tuk, tha tuk. Ra law kan ei cang lai ti. Elo ka ra cang e ti mah le computer ka ca ka tial rih ko. Ka tuah lo. Zo dawtnak kan chim hna lai. Dawtnak hi zeitluk hmanh i ngei law a ka dawt tiah mi nih an hngalh khawhnak mi cu dawtnak nih ke pahnih ngei. Mah ke pahnih kha a function rian a ṭuan lo ahcun dawtnak kha sullam nei lo. Pakhatnak ah dawtnak i a ke khat lei cu a si theihthiamnak si. Cucaah dawtnak ka ngeih ti lengmang lo mi na theithiam hna lo cun na daw hna lo. Rian a ṭuan ti lai lo. A ka dawt ti zong an thei lai lo. A ruah zong an ruah lai lo. An ruah hmanh ah he mah pa a dawt cu na dawt te hi na zei dawt an ti lai. Cucaah kan dawt hna cu zei kan tuah lai? Understanding cu ruangah Pathian nih a kan dawt ti kan chim khawhnak cu hi ka fale vialte hna hi sualnak nih uk hna cang caah an ting kho lo i misual an si khamh an herh ti kha a kan theihthiam. Kan sual rualrual in thihnak sungah kan hlaw lo. Sual ngaichihnak kan kir khawh nakhnga ding ca theihthiamnak in a kan bawh peng. Hallelujah Bawipa min thangṭha ko seh. Cucaah dawtnak ke khatnak cu zei a si? Theihthiamnak. Cucaah na nu na pa na hawi na kawm kha zei a si thlarau thei dawtnak kan neih ahcun kan theihthiam hna hau. Na dawt ahcun na thei aw pakhat nih an ti ti a zia si nih cu chim ding si ko ti na theihthiam cu buaipi ding um ti lo. A zia si ti na theih ko mi kha dakaw na ai puan hnawh cu he tiah. Cu tikah na ai puan na sivang a zia te hi ka rem lo eh na ti pah fawn. A zia si ti na theih fawn. Na theihthiam lo te nangmah na buai cang. Cungah dawtnak timi cu pakhatnak ah theihthiamnak, pahnihnak ke hnihnak cu a si theihthiam lawng sa lo. Zeitluk hmanh mi kha theithiam lo, na ngaihthiam lo cu pokplawng si. Cu ruangah cun dawtnak timi thlarau theitlai cu zei na rian a ṭuan? Theihthiamnak, ngaihthiamnak. Hallelujah. Na theihthiam mi kha zeidah na tuah lai? Na theih cang caah na ngaihthiam lai. Na theihthiam lai, na ngaihthiam lai, a result ah a ka dawt timi phi hmuh cang. Cu ruangah Bawipa Pathian nih san kan tlai lo zia kha a hngalh caah zan khuadei in ih lo rian kan ṭuan zongah zingpit te kan thawh zongah an pawcawmnak ding caah an hmu ko lo ti a kan theithiam caah zan kan ih kal ah kan herhmi vialte a kan pek dih. Kan sualnak vialte kan ngaithiam. Cungah Salm 103 chungah David siangpahrang pa nih zeidah ti? Zeidah Salm 103 chungah ka sualnak vialte kha a ka ngaithiam i ka zawtnak vialte kha a ka damter. Hallelujah! Bawipa min thangṭha ko seh. Kan Pathian nih a kan theihthiam, a kan ngaihthiam. Cucu dawtnak thei. Nihin caan ah cucaah Pathian fale hna cu duh paohpaoh i Bawipa ṭha ti au salo. Bawipa a ṭhatnak na nun ummi kha a tlai hau. Zeitin na tlai te lai? Cu ruang nu le pa hna zoh law Laimi Khrihfabu i dawtnak a kih khawh ning hi khuaruahhar si. An i si peng hna anmah duh ning si lo ahcun mipi duh ning kal ding si an ti peng. Kan chimh hna lai democracy leadership cu Satan nih a hmanmi leadership si. Genesis pathlam tiangah zeitik hmanh democracy leadership bal lo. Democracy leadership cu politic a ṭha cem si vawlei uknak ah. Zeicahtiah ṭhat tiah cun Muslim, Buddhist, Khrihfa kan i cawh dih zapi duhmi kal kha politic a ṭha cem a si. Democracy the best leadership in politics. But the worst leadership in church. Church leadership. Democracy leadership cu Satan a hman ruang a hman a hman bik mi si. Cungah Laimi chat zei ruang dah dam lo. Democracy nan kal caah si. Pathian bia nan kal lo. Mipi duh ning in nan kal lengmang caah dawtnak zong nan tlai lo. Zeidah nan tlai? Satan ta sami huatnak nan tlai. Nan mui te huat nan tlai tuk cang. Zeitin nan tlai keimah nih si lo nanmah nanmah nan hmuh tikah e pa bawipa ra khi huat a tlai ning khi na ti cang. Nu bawi nu ra khi e a tlai dan khi ni bang cu a sen si nan ti cang. A bia cerh ding um lo a tlai chia tuk nan ti a thor in thor nan ti. He ten nan nun a tlai thalo long te nan tlai. Zei ruangah nan hram leadership e tha lo cu. Starvanka le Sundays ni ka ra lengmang Sundays cu crusade ka tuah bal lo. Zan thum te lawng thawngtha ka chim. Starvanka cu crusade ka tuah. He tiah kan non nok hna keimah zong kai palh anmah zong an i palh kan i su lengmang hna ni hin ni tiang hi kan i daw ṭhiamṭhiam. Aa tong lo ding zong kan i tong peng. Aa chawn lo ding zong kan i chawn peng. Zei ruangah Jesuh Khrih a ṭhat tuk ca vailam tahnak kha Baibal a um cu. Pharaoh le Herod kha an i rem lo te. A Pilate le Herod kha an i rem lo te. Cu tikah cun Jesuh Khrih kha an tlaih. A sual biaceih ding si an ti Herod sin an kalpi. Herod nih zo zo i Luke cakuat ah khan zo lo nan hmuh lai. Herod nih zo zo i nau keimah nih ka caih ding sual sualnak ka hmu lo. Ho nih dah ti? Pilate nih va caih seh ti. Pilate nih zo i chek chek i a sualnak hmun no keimah caih ding si lo ka kut cungah pei thi sen ne nan ka timi Herod nih va caih seh ti. Herod sinah Jesuh kan kuat than. Herod nih no Pilate nih caih seh ti than. Pilate kuat than. A dongnak Luke cakuat nih zei dah ti? Jesuh Khrih kha Herod le Pilate karlak ah a kal lengmang caah aa ralmi Herod le Pilate kha hawikom an i cang ee ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Kutbeng Bawipa thangṭhat hna usih. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat ko seh. Khrih Jesuh a bawinak hmun paoh ah siangpahrang zong an lungthin a nem. Ral vialte teinak ah ṭha bikmi cu nuclear bom si lo dawtnak a si. Zei ruang dah Herod le Pilate an i ton khawh ti ahcun Jesuh Khrih dawtnak Pathian nih khan hmunhma a lak caah a si. Tuzan chan ah democracy leadership cu chungkhar ca zong ah ṭha lo. Pathian bia ning kan kal hau. Cu rak Khrihfabu democracy leadership cu zoh hmanh law dawtnak nan tlai ti lai lo. Zei ruangah nan i zapi duhnak nan ti peng pakhat pa khual Pathian min hman tukmi a ra cang. Nan Khrihfabu he Bawipa nih bia ka pek tete ka khan lai. Khrihfa upa sin a ca vun kuat chairman nih Khrihfa upa dah ka ra lai ti meeting kan ṭhu kho ta lai maw? Thaizing tlun a duh fawn cang. Tuzan ah nan ṭhu rih hoi lo. Mah cu kut hlengnak in si ko seh nan ti. Na background nan vun zoh zeidah si B ai tel maw? A cheukhat nih a tit ai tel maw? A cheukhat nih a ruh ai tel maw? Nan hei zoh hna i vote te nan vun lak i hiti tuahmi kha nan tam pah ahcun a ruh nan tam pah ahcun a ruh cu tung te mi si cu nan theihthiam ko lai ti a ruh cu te dir mi si nan theihthiam ko lai ti hi bantuk tuam khi ruh si cu A ruh duhmi kha nan tam ahcun zeidah nan ti kut hlengnak in mah pa kha nun thianhlimnak chim ti cun kan rem phun si lo. A thawngṭha chimmi YouTube ah ka ngai i ka rem bak lo. Nan hei ti cu. Denmark ah khin chat pakhat um cu an chat ah ka va kal lio si pum in ka kal lio si lo nak hin thawngṭha chim an ka pek. Thawngṭha ka chim ka pakhat pa nih caan rak hal hna ah crusade tuah ding si. A Denmark cha zong ka chim lai lo chat pakhat te a si. Crusade tuah ding na tim ho dah kan au lai te sia pathum an chuah hna. Mah kha ka duh duh lo ti khan a lengmang na dong ka khan pahnih an tang. Le pakhat pa kha keimah ai kom ngai mi ka theih ngai mi si. Mah pa kha au ding a duh le duh lo kha na ceih lengmang hna i a donghnak na ca sia thong hi ruahnak har tuah usih. Kan sung phiat kho ti lo an rak ti rua. Le keimah khan rai ruahnak an ka hal. Nan ka halmi in chim hna ning law nan duh lai maw ka ti. Kan duh bak ko lai an ti. Zei le zeidah ho le ho dah amah le amah hi mihi kan duh cheu nih mihi an duh lo zei ruang nan duh lo ma cu kan duh lo kan duh lo ti khan chim a ba kong ma cum chim khe ka pa le nan chim ning hi kan ngai hna hi keimah nih pakhat te bia kan hal kho hna lai maw te hal kho hal kho hal kho mah pa hi kan duh lo kan duh lo nan ti lengmang hi amah nih tah nanmah hi an duh hna maw? Kan uar lo nan ti lengmang amah nih tah an uar hna maw? Nan Khrihfabu barawh te si ko lo mei tenglam le bang lang voi khat an den dih hna le tlawm tuk mi. Mah nih cun mah pa ka duh lo nan ti nan ningzak lo ma? Anih hi minung a thong thong nih an a zaza nih an au mi si nan thei lo maw? Nan bu i minung sawm ni sawm ah zakhat te hna i a ra le ma duh e duh lo nan ti zo. Mah hngal lo nan si. Nan ningzak lo maw? Zo lo kan duh duh lo ti hlah u. Pathian nih mah pahnih lakah Bawipa ho dah na kan pek ti hal u. Nanmah duh ning in nan kal chung paohpaoh cu Pathian mi nan sin an phan lai lo. Nanmah bantuk zading sa ei zai tam chiahru Thiang Thlarau kong ma chim lo. Hallelujah ti hmanh ah au huam lomi. Kan ruah ning ah hin kan bu hi a kal ning a rawk e. Hei ti hrawng phun khan nan tan ra lengmang ko lai cu. Kan Laimi cu nunphung in kalmi kan si i kan fale kan auh hna cu an rok dih ko lai. Hei ti hrawng. Asi ahcun an rawh lonak zeitin ah kan tuah lai? Kan thei lo fam cu timi pawl kha. Camania pakhat pa ra cu Laimi ah an bochan takmi kha ra i kan uar tuk ve. Ka ngaih kan fale an tlau tuk cang te. Te chim lengmang an tlau dih hi ning cu nan tlau ter dih hna ti ka cu fa ka ngei rih lo i ka ha long lang. Fa ngei ve ding lo cu ka sal bo ve lai. Nan fale nan tlau ter hna nan tlau ter an tlau an rawk dih cang ti. Mah bak cu sia mah bak cu sia mah bak cu sia mah bak cu sia an ti dih. Le sia bi hal ngah lai maw te thli ten an theih ahcun an theih sual ahcun an sopo sual lai ka ti amah lawng in. Sia tuchun hin a chim kha ka uar bak. Laimi nan tlau dih cang nan tlau dih cang Pathian zong nan hngal lo miphun zong nan hngal lo na kan ti ka uar kho tuk asi ahcun kan tlau timi hi nangmah lawng nih na thei lo kan theih dih. Sia na si ca kan hal lai tlau na duh lo tuk caah kan tlau lo nak ding ca zeidah kan tuah lai zeitindah kan tuah lai kan tlau lai lo ka thei ve lo eh ti cu nanmah kai um han nan thei lo mah cu kan pale pa nih an uar khawh ding cu a rat lio a chimmi kha ka uar phun bak si an hei ti cu zo tua Laimi nih nan uar mi cu a phi chuak long mi lawng te nan uar kan nan tuah a phi chuak lo mi lawng te nan uar zeicahtiah thlarau thei pe nan tlai lo cu kan tlai lo cu a phi chuak mi kawl hna usih pakhat pa nih a ti hoi cu thla hi nan cam tuk nan cam tuk thla nan cam zong nan nun lai lo cam ti hlah u thla cam zong te thla cam lo mi paoh nih ka uar bak nei ti cu nu bu rawl ul zong hi a tam tuk a ti ka ti cang eh anmah anmah kha Facebook an share a that ning hi ngai tuah an ti ka ngaih ve ciammam cu zeihmanh si lo tha nan cam tuk ti khi si kan u ka tuan kuai kan upa America um mi a rak uar ngai ve zei caan su si lei lengmang ca thlacam a huam lo i a rak wo tuk ve sia thong a ka ti cu ka nau pa amah hi ka uar cem ko lai mi ahcun ti zei ruang na na uar ka ti ca ngai tuah hi a that khawh ning hi Laimi cu maw thla kan cam an ti an nun hi ai dawh lo tuk ei ti ve cu amah nun khi zei pi pa khi um ve lo cu Zeiti me that te ka vun a vun ka click piak ka vun ngai ciammam cu thla nan cam tuk thla nan cam lengmang i zeihmanh nan si lo ti ka u kan hal tuah lai ti ti nung nung in thla nan cam tuk a timi cu a zei cu me tha zong cu na lak a zei men that hnem thla nan cam tuk a ti ruangah nan chungkhar lai thleng maw na business a tha maw na nun nai thla a phi um lo mi pen uar cu Zo kan chim lai Pathian bia nih cu thla nan cam tuk ti um lo a tlawm tuk mi lo. A zung zal i thla cam u ti Bawipa min thang ṭha ko seh. Bawipa min thang ṭha ko seh. Hallelujah. Laimi kan pale cheukhat cu Jesuh ah na rel i nubu thlacam zong ngolter dih an timh hna. Ni 40 rawl ulh zong ngolter dih an timh hna. Ni thum ngol ngolter dih an timh hna. Zei ruang dah democracy an uar tuk caah Pathian nih a chawn ti hna lo. Stavanger ummi vialte Khrihfabu hna Khrihfabu nan dermi kha Khrihfabu an si Khalifabu ti zong kha zoh u. Zeicatiah democracy zapi duhning in Laimi kan kal chung paoh cu kan lih hrawkhrol lawng te si lai. Sihmanhsehlaw Khrihfabu timi cu democracy kal ding so zei na kal lai theocracy. Theo is God. God will be the head of the church. Pathian kha Khrihfabu lu si hau. Amah aw a theimi hna nih Khrihfabu an hruai hau. Hallelujah Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu ruangah lamkaltu ngan paruk chungah zeidah ti Khrihfabu ah hruaitu Khrihfa upa an thim hna tikah lamkaltu Peter le Johan le Phuai nih zeidah an ti hna? Kannih cu kan caan hi a dih um lak thawngṭha chimnak le thlacamnak kan hmang dih lai caah Khrihfabu management a tuah dingmi a zohkhenh dingmi Khrihfa upa minung pa zeizah si? Pa sarih in thim hna u. Pakhatnak ah fimnak in an khat lai, pahnihnak ah Thiang Thlarau in an khat lai. Cu ruangah Thiang Thlarau in khatmi hodah an thim? Philip. Thiang Thlarau khatmi hodah an thim? Stephen. Thiang Thlarau khat kan i Laimi upa cu zeidah si? Thiang Thlarau in khatmi nan thim hna lo. Zeidah nan thim hna? A holh tam cemmi, a zai tam cemmi, mi vialte complain khomi. He tiah zai paohpaoh ah sakalo mei thlarau tla ti na chai ai lawm mi. Cu ruangah Laimi Khrihfa pawl cu Khrihfa nan si lo Khrihfa. Kan hawipa nih cun ti Church of Ngachau Ngachau nan thei maw? Ngacar. Nau le pawl ngacar nan thei maw? Dry fish. Dry fish ngacar cu nga khi nga nan sio bak lo no we pawl. Yes, kei zong nga sio ka thiam tuk. Voi khat America ka sio i 40 ka tlai. Mi nih an ei dih. Le le si ti si ahcun nga khi na sio sa lo mei. Vok na von sio i a nun lio ah seh a mit a chinh lai. Celh lo. Cak lo mei. A vun thi, a thi ka zong a mit chin. Tlawmpal ni ah vun pho mei ah vun em lo, a vun car pah ah khin a mit duhsa te au cang. Cu cu nga sa lawng ei hlah mu a sining zong zoh pau. Norway cu nga le tam fawn, salmon le thaw fawn. A mit kha car de deuh, duhsa kau de deuh. A car de deuh, au de deuh, car de deuh, au deuh, dong nak cu te bak au lai i. Sik lo mei, va tong lo a thi cu. Laimi Khrihfabu hi a tampi cu ngachau he kan i lo. Atu hei online hrawng a ngaimi nih cun zei pipa thlarau bia thei lo cu comment tampi an ṭial cang lai. An ning hngal ning hen ka ti lai cu ka ning a hngal lai ta nangmah zeihmanh thei lomi thlarau ram ah man pe na ning hngal cu. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat ko seh. A cheukhat nih ka rem phun si lo e, ka rem hlah. Pathian nih a rem i bia ka chim caah hin na ka rem rem lo kha biapi si lo. Nangmah nih na ka rem te tiang tikin ka bawh ahcun hell ah ka tla cang lai. Nangmah nih rem tiang ka bawh lai lo. Bawipa biatak ka chim lengmang ko lai. Nin chan ah zei a si ti si ahcun nga chau. Lenglei nan mit au. Democracy te cu nan hman i zapi duhnak in nan ti lengmang i chau man a chau sal sal special chau. Ca sawh salo. Cu ruangah cu kan nunnak ah zo Stephen ka hrawng mi kan nu le kan pa vialte hna Pathian rian tuan hi duh tuk hlah u. Pathian rian tuan duh tuk hi Pathian he i hlatnak seh. Pathian hi nangman rian tuan piak hau lo. Amah tu nih kan rian a tuan thi thei hna seh. Nifatin kan rian a tuan. Zeitindah na tuan lai? Lamkaltu hna kha Jesuh nih ti hna. Thihnak a thawh ṭhan hnu ah Jerusalem in chuak in kal hlah u te. Pathian rian ṭuan awlh hna lo. Zei ruang ah awlh hna lo? Anmah minung sinak a cawl a duh lo. Cu ruangah ka pa sinah ka kal lai i nanmah caah bawmtu Thiang Thlarau ka pa ka hal lai i Thiang Thlarau nan cung a tlun i ṭhawnnak nan khat ti lawng ka tette nan si lai ti Bawipa min thangṭha ko seh. Cu ruangah lamkaltu ngan paruk ah Stephen hna, nincan ah Philip hna, lamkaltu Khrihfa upa pasarih an thim hna cu Thiang Thlarau an khat hnu an thim hna si. Cu ruangah Khrihfa hmasa hna i doctrine cu democracy si lo, theocracy si. Pathian nih hruaimi Khrihfabu si. A sia cu sia thawng Pathian nih Pathian nih kan ti lai i Thlarau nih ka chim ti ma kan kal no a si lo. Pathian nih hruainak ningcang Baibal ah ṭial dih. Cu ruangah Khrihfa upa nih Khrihfabu hruai phung a si lo. Pastor nih a hruai ding si. Cucu theocracy leadership si. Democracy leadership a tampi ahcun Khrihfa upa Bible hmanh zarkhat a voi khat a rel lomi Facebook ahcun zan khuadei thumi mah dikhin Khrihfa u bu nan hei huai cu. Cucaah pei nga choh hmanh a special chau kan timi cu cu. A lenglei dan dit au khawh ve ning zarhpini ah sut he ṭaih he nan rai nan lo ngai ve cu keimah bantuk te khin. Keimah zong a lenglei zong cu ka lo ngai cu ka chunglei hna zeidah lawh lai ti sit hau ve cu. Cu ruangah cun kei cu zei thil ka tuah lai paohpaoh ah Pathian nih duh maw ti ka hal hmasa peng. Pathian nih a duh lo dingmi a si si ahcun ka fian hlan lo paoh cu ka tuah ngam lo. Cutin si tikah zia sia cun ong min maw? Yes, ka ong min mi ka ong min lo mi zong um. Zeicahtiah ka ran tuk lio cu ka ong min lo. Bawipa ka hngah lio cu ka ong min lengmang ko. Keimah te ka fim tuk ahcun ka mual a pho. Bawipa a fimnak ka bochan thiam ahcun Pathian sunpan a lang. Ka tha dam. Tha dam. Cungah Khrihfabu ah thazaang pek kan duh hna. Nanmah te cu nan re thei tuk, nan celh ti lo hi. Nan Khrihfabu kong nan lungre thei tuk hi. Nan buai tuk hna hi. Nan zan hmanh nan it kho ti lo hi. Zeiruang dah nan thluak nan rinh caah a si. Na thluak kha na nupi le na fa hmanh ṭha te a hruai kho hna lo kha maw? Mah pin in nan Khrihfabu hruai na hei ti ve na ral ṭhat khawh ning cu. Cu ruangah Khrihfabu cu Khrih ta a si. Amah nih a hruai lo cu hohmanh a hruai khawh a si lo. Na thaba tuk cang i din cang. Cu ruangah Matthai 11 nak ah a me 28 maw re theimi le thilrit mi vialte hna ka sinah ra u. Ka thil kha i hrawm u a zang. Ka thil kha kan pek hna lai i a rit mi nanmah thil ka keimi nih ka phorh lai te. Bawipa nih an dawt tuk so. An dawt tuk caah hngal lo le thilrit le buai in nun ding na Bawipa nih an siang lo. Zalong luat seh law thil zang seh ti Bawipa nih duh hna. Khrihfabu hna Bawipa nih an dawt hna. Nanmah te cawlnak amah nih cawlpi hna seh. Amah nih nan thilri in hrawm hna in phawrhpiak hna seh. Cucu dakaw dawtnak kan ti lengmang mi si. Cu ruangah thlarau ram ah kan kal han tikah Bawipa nih kan dawtnak in theihthiam ngaihthiamnak kan kal khawh ding kha Bawipa nih duh mi si. Democracy Khrihfabu nan kal cu zat i ngaichih law Khrihfabu rem u Laimi chat nan rem hlan chung paohpaoh America mi zong Europe zong khuaika hmun hman democracy nan kal chung paoh zeitik hmanh ah Pathian biatak Khrihfabu chung am lai lo. Baibal chungah nan duah cen i sin pathlam tiang rak kau u law hi bak hi democracy ning in an kal i theocracy si lo timi nan ka piah khawh i mi zapi duh nih an kal mi deh khat nan ka hmuh piak ahcun keimah zong ka zulh ve lai. Deh khat zong nan hmu lai lo. Democracy a kalmi cu phun khat lawng kan hmuh hna. Khoi ka dah kan hmuh hna? Moses nih Egypt ram in a chuahpi hna lio ah khan Bawipa nih Moses a chawnhmi a lehkhan lomi pawl nih khan hruaitu an i thim i zapi duhnak i Egypt a kir ṭhan na timh makha democracy a si. Democracy Egypt ah zapi duh in kan kir lai an ti. Sihmanhsehlaw zei dah ti? Moses nih a donghnak bia tu zan ah kan chairman nu nih kan rel piak sak lo Joshua nih challenge than rih hna. Tu chun ah nan biak ding mi kha i thiam u. Kei le ka chungkhar cu Pathian kan kamhmi lei ah khan kan Pathian lawng kan biak lai hmai ah kan nawl lai. Bawipa min thang ṭha ko seh. Hallelujah. Cucaah democracy nih cu Pathian duhnak lei vision ah kalpi hna lo, mipi duhnak lei Egypt lei a panhpi hna. Cu ruangah kan ram ah kan ram ah zei ruangah thlarau thei kan tlai kho lo, kan pa thinlung kan hngalh kho lo ti ahcun Pathian thinlung uknak kha Khrihfabu chungah um lo, chungkhar ah um lo, kan biakinn ah um lo, mipi duhnak le a holh kho le a rel kho uknak kha um caah khan kan Khrihfabu a zaw lengmang. Kan Khrihfabu a zawt lawng si lo, cu ruang kan chungkhar zong a zaw dih cang. Pa le nu le fa zong hmun khat te kan i chawn kho ti hna lo. Zeicahtiah Khrihfabu i problem nih effect a kan tuah dih. Kan nunnak vialte kan tong dih hna. Ai daw dingmi unau zong kan i chawn kho hna lo. Zeicahtiah Pathian i huatnak si lo dawtnak si. Zeidah dawtnak a lang khawh lo? Pathian lam kan i palh caah a si. Cucaah cun kar than hna usih. China ngan pi sumi America zong kal le ka chim lengmang. Ni ni teng lehkhan na har lai nain an thlen lo ahcun CBC USA zong saupi kal lai lo. Asinain leadership ṭha te nga hngal lo, ka study ka tuah le zei ban tuah le kal timi ka thei lo. Local in tampi ai dangmi dom kho men. Sihmanhsehlaw nihin chan ah Laimi nih kan bochan cemi NCCF i ummi Khrihfabu pawl zong nan leadership nan thlen hlan chung paohpaoh zeitak thlarau biatak nan pemh lai lo. Huatmi le duhmi nan nei peng ko lai. Pathian duh ning in nan kal ahcun tu chun ah na daw kho lo hmanh ah thaizing ah dawt kho ding Bawipa nih an bawmh peng lai. Nihin ah nai palh hmanh ah thaizing ah lam ṭha hmuh ding in Thiang Thlarau nih an bawmh lai. Zei ruang dah Johan 14 16 chungah 26 chungah Thiang Thlarau cu nan cung a tun tikah amah nih cun nan hngalh khawh lomi le nan theih khawh lomi kha an cawnpiak hna lai i biatak an hruai hna lai, biatak nih cun luatnak an pek hna lai ti Bawipa thang ṭha ko seh. Hallelujah. Pathian hi nangmah le keimah nakin dakaw luat hna seh ti a kan duhpiak deuh tu si cu. Cucaah dawtnak thei kan tlai khawh nak kha thlarau tihin chan ah zei he kan neih hau? Thlarau ah hawikomhnak kan neih peng hau. Cucaah Pathian cu dawtnak a si ti lawng a za ti lo, dawtnak kha kanmah kha a tlai ve hna seh ti Bawipa nih kan duh. Cu dawtnak kan tlai ahcun theihthiamnak le ngaihthiamnak he dawtnak kha kan phorh hau. Kan kal hlanpi ahcun vawleipi nih kan hmuh khawh lai. Vawleipi nih kan hmuh khawh lai. Pahnihnak ah zei a si? Lawmhnak. Pathian nih a kan pekmi thlarau theitlai cu kannih tin nun hi i nuam hna seh ti Pathian hi duh lo. I lawm hna seh ti Bawipa nih kan duh piakmi si. Nuamnak le lawmhnak cu ai lo lo. Mino vialte hna mah hi na no lio te na thleidan ahcun atui kum 12 sami kum 18 na si ahcun puitling bak an ai chuah ko lai. Nuamnak na duh tuk ahcun na rawk lai. Cu ruangah Roma ngan 14 a hme 17nak vancung pennak cu ei menmen le din menmen kha a si lo. Thiang Thlarau pekmi dinfelnak, daihnak le lawmhnak kha an si ti. Hallelujah Bawipa min thangṭha ko seh. Lawmhnak le nuamnak an i lo lo dan cu kum fatin ka chim ka nawl ṭhan rih lai. Mino pawl thangṭhat caah nuamnak cu Satan nih a hmanmi si. Lawmhnak cu Thiang Thlarau nih pekmi si. Nuamnak cu nangmah tuahmi cungah base a tuah aa hngatchanmi si i lawmhnak cu Pathian nih tuahpiakmi cungah aa hngatchanmi si. Pathumnak ah lawmh nuamnak cu lenglei he aa pehtlaimi si i lawmhnak cu chunglei he aa pehtlaimi si. Cu ruangah tahchunhnak ah zoh law zu na din sek lo meh zu ding balmi si lo le sek tuah dingah Satan nih nungak tlangval pawl an tukforh cang hna nan hmuh tikah tlangval pakhat nungak hmang in cu tikah cun sek nan tuah nupa sualnak nan tuah nan control kho ti lo i nan tuah tikah cun nan nuam ngai la nan tuah hlan hna cun nuam nan duh tuk sak lo mei nan vun tuah tikah di ahcun oh my god nu le bang cu ka virgin tlau cang an ti a tlau lai ta kawl awk zong tha ti lo cu a rawh ahcun lak awk um ti lo cungah Bible nih na virginity kha thianghlim te na chiah lai Bawipa nih sex zong hi a caan a phak tikah tuah dingah chiahmi si a caan a phak hlan ah na tuah ahcun a tlau lai na kawl zong ah na hmu ti lai lo cu ruangah mino vialte hna i ralring u nuamnak na duh paoh ahcun Pathian he naa hlat peng lai lawmhnak tu hi a hmunmi si nuamnak cu chikkhat te a rawk ṭhan lengmang Tahchunhnak ah sek na tuah, zu na ding, nai nuam tuk a ti in thaizing na ngaihchia ṭhan lai. Sihmanhsehlaw lawmhnak cu tangka na ngei lo, catang camapuai na phit zong na sung ko nain na chungah khan zeidah cang? Thiang Thlarau nih khan ka fa a pawi lo hi keimah teinak kan pek lai timi ruahchannak thazaang an pek caah khan naa lawm peng. Na zawt zongah nai lawm, zeicahtiah zawtnak hi zungzal ka cungah um lai lo, thaizing ah Bawipa ka damter hrim lai timi kha nai ruahchan caah lawmnak in a khat. Hallelujah. Cungah hlaphuahtu nih zeidah ti? Lawmnak thlam ka lung chungah um, Jesuh ceunak caah. Hallelujah. Lawmnak thlam khoi ka dah um? Kan zapi tein kan lung chungah ho thawng in Jesuh Khrih ceunak. Cucu thlarau theitlai nih cun nifatin i lawmmi si hna seh ti duh ma si. Sihmanhsehlaw nuamnak cu zeitin nan sak lai? Ti a si ahcun kan sak piak hna lai. Nuamnak thlam ka thluak chungah um. Zu ka din khawh caah khaini zong bawm thum ka hmawm chih. Mi kong zong ka cei kho ti kha si. Mah vialte kha nuamnak na na thei thiam ko lo mei. Nuamnak. A fiang ko lo mei. Thlarau te cu ca mino hna nuamnak nan duh tuk ahcun ti nuamnak a duh tuk mi zeitik hmanh thangcho bal lo. Nan nih nan nih kan nih cu Bawipa nih kan dawt tuk i nuam i chikkhat a rawk mi phun ah kan siang lo zungzal in i lawm ding ah Bawipa nih kan duh. Cu ruangah kan nih worship kan tuah tik kan chimh hna lai. Praise and worship kan tuah tikah voi takhat lo Pathian lawmhter i tim hlah na lawmhter kho lai lo. Praise and worship nih cun na thinlung a lawmhter ta hau. Nangmah thinlung a tong lomi hla paoh nih Pathian thinlung a tong lo. Cu ruangah cun na thinlung chungah worship na tuahmi khan na nun a ei dih tikah khan zei dah cang? Nai lawm i nai lawm caah donkhantu atmosphere kha a um ti lo tikah Pathian thinlung a va tong cu. Pathian thinlung a tong tiah Pathian ai lawmhnak kha the joy of the Lord is our strength. Bawipa ai lawmhnak kan thazaang ai cang. Cu ruangah cun nihin tiin kan nunnak ah hla na sakmi vialte a phung men sa hlah, na nun a thlen hlan lo hla kha sa peng. Ka cu tuang thla ka cam i ka cam colh lo. Ka nun a free hlan chung vialte worship ka tuah ta. Hla ka sa ka vak cu zong ka nan ka hmu ko lai zo worship ka dir sawsawh lo cu. Ka vak i ka nunnak vialte i don khan tu traffic vialte atmosphere tha lomi vialte pawngkam i ka ṭemṭawnmi vialte a tlau hlan chung paohpaoh Pathian sin ah thla ka cam lo. Ka cam zong ka ka lawng nih chim ka thinlung phan lo. Cu ruang ka thinlung a phak khawh nak hnga ding caah khan ka nunnak vialte kha keimah te ka hrawh ta. Ka timi te thla ka sa Bawipa tha thazaang ka lakmi hla ka ngai an sakmi ka ngai tuzan bantuk bawi bawi hla phuahmi Bawipa dawtnak hla an sak te kan nunnak i a khamtu vialte kha atmosphere kha a ong dih cu. A vun ong te duhsa te Pathian sinah ol te kan lut kho cang. Pathian i sanctuary chung kan lut kho cang. Cu lo cun nun hi khammi a tam tuk. Cu ca mi huatnak na ngeihmi hna thil dang vialte zong pakhat hnu pakhat na phoih lengmang hau. Mi tampi nih inn zong a phoih kho si ko ti yes inn zong na phoih le khoi ka hmun na phoih na phoih khawh ko sihmanhsehlaw a hleice nangmah te thazaang a der ahcun hawikom na herh. Pathian mi he naa ton lengmang hau. Atu bantuk program chungah hin Thiang Thlarau ai phun na peih lengmang hau. Cu tikah thar nai chuah ṭhan lengmang lai. Thar nai chuah ṭhan lengmang lai. Nangmah lawng um lengmang hlah. Asinain voi tampi cu mi he um tuk zong Bawipa na thei fawn lai lo. A chehcheh cun Jacob kha a nupi le fale vialte in an kal tak amah tel a ṭah lio vanmi nih a paih. Voi tampi cu we have to be alone. Kanmah te lawng kan si caan zong a si hau. Cu sullam cu zeihmanh hi pung tein chiah a ngah lo. Anytime a cawl peng ding si ding a Bawipa nih kan duhmi si. Hallelujah. Thlarau cu hmun kip ah siapa nih kan cawnpiak hmun kip ah kan cawn dingmi kha kan cawn dingmi kan tuah dingmi kha si. Cucaah nuamnak si lo zei a si? Lawmnak. Hallelujah. Na pawngmi kha von chim nuam na duh tuk ahcun na rok lai. Bawipa nih lawmnak in pe ko seh tiah kha come on. Lawmnak thei tlaiter ko seh come on. Hala ranak in van chim lai cu lawng pathumnak ah cun zei a si? Daihnak. Hallelujah. Pathian nih a pekmi cu zei a si? Daihnak kan tlaih hau. Daihnak cu mi an buai lio ah buaitertu kan si ding si lo. A buaimi hna an daih khawhnak chung kan kawl hau. Kan i cu mi tampi cu a dai komi hmanh kha kanmah duhning a si lo cu buaiter ding kan i tim dih. Cu caan hin chan ah na umnak mi organization ah siseh, family ah siseh, ministry ah siseh, church ah siseh, daihnak lam kawltu ding tlai seh ti kha Bawipa an duhmi si. A buaitertu si ding ah Bawipa nih tlai a kan pe bal lo. A buaitertu si ding tlai cu Satan si a ra pengmi si. Khrih le a Khrihfabu a ṭhanchotermi daihnak kha tlai hna seh tiah Bawipa nih kan duhmi si. Cu kan tlai khawh nakhnga Thiang Thlarau hmunhma kan pek hau. Thiang Thlarau hmunhma cu zeitin na pek lai? Bible na rel peng lai, thla na cam peng lai, hla thiang na sa peng lai i zeidah na tuah lai? Praise and worship na tuah lengmang hau. Cu ve bantuk sum na hawikom he nai ton lengmang hau. Pathian a duhmi he. Pathian duh lomi hawikom kha na hrial hna hau. Pathian duh deuhmi he tam deuh nai kom hau. Crusade camping le conference thlarau ṭhangnak umnak na kal hau. Crusade camping paoh zong a ṭha lo. Thlarau ṭhangnak um lomi crusade a kal hlah na zumhnak na hrawh dih lai. A hleicen thawngṭha chimtu zong khi an zawnpiakmi zeidah si ti khi thlarau bia ai tel maw tel lo tha tein na ngaih hau. Sinah bia tein na pui a tlin khawh in cun mah bantuk cawnpiaknak hman lo khi va kal lengmang. Cu tikah rawl hak le rawl deu kha na thleidan khawh lai. A hman le a hman lo na thleidan khawh lai. Pakhat lawng na ei ahcun thleidan khawh lai lo. Pahnih na balance khawhnak ca na theih peng hau. Sihmanhsehlaw nangmah na zumhnak cu hrawh lo ding in fek tein zumhnak chuan na dir lengmang hau. Cuca daihnak palinak ah cun zei si lungsaunak Bawipa min ṭhangṭha ko seh. Lungsaunak thei kan tlai hau. Kei ka thin doi lungsaunak ka tlai tuk rih lo. Ka dawt siseh, ka darling siseh, mi pakhat kha bia kan chim te ka duhmi an tuah zok lo cu wah na no no ka tuah ko eh ti ka tuah ko ti hlah tuah ko a rannak rannak ka duhmi an nan nawh lo cu ka lungsau tawn lo kan hawipa lawang cu ka thin a tawi tuk eh ti cu koi ah mah tai thin toi cu ṭha lo cu ka thin a tawi ning cu chim awk ṭha lo ti chim to zei tuk dah toi ti arzang can hmanh si lo hei ti cu arzang cu na hmu bal maw ka ti le ka hmu bal lo hei ti cu ka thin tawi tuk ti kha thin tawi tuk ding ai ruah a thin tawi tuk nain a thin tawi tuk timi kha uar hlah u khuachia sin rami si Thin saunak hi ho na kan pek? Thiang Thlarau nih kan pek. Zeitin ah cuan Jesuh Khrih nih ka pa zei kan tuah ti an hngal lo ngaithiam ko hna ti a lungsau khawh ning maw? A pa caan kha hngah cucaah James a ngan pakhat chungah a ngan paruk sorry Peter kuatkhatnak a ngan paruk a ngan panga a hme paruk pasarih zei ti a ṭhawngmi Pathian kut toi ah khan toidor te le lungsau te le thinfual tein um ko u. A caan a phak tikah amah nih an cawi te hna lai ti Bawipa min hrang hra ko seh. Hallelujah! Kanmah te i cawi hna hlah Bawipa kan cawi te ko seh. Hallelujah! Lungsau te hnga lo Pathian i an pekmi hna lungsau te hnga ko nungak tlangval hna nupi va na hmuh hlan ah maw nungak kip he pa kip he it lai ci nangmah ta Bawipa nih an chiat kha lungsau hngak ko. Atu ah mi cheukhat cu mi tampi a kai tuai kho ti khan uar cu Laimi tangval pa lamang he hei kei cu pasarih ka tuai cang hei te hrawng khin cu i uah hlah na ning zak lo maw? Nihin caan ah zeidah si ti si ahcun kan hawinu pakhat um rih chaw. A mui bak he an suppose a virgin nan ti a thin hung cu. Ka kawi zei men virgin ti cu na thin hung mi upa pi virgin ti cu kaa fah sak tuk ei ti cu. A lawm lo i zo tu lo ah ai ling tu le na virgin tia cu hallelujah Bawipa a ṭha e ti ding si cu. Si ko lo me kum 40 tiang va ngei lo te a ka thong kho le hei ding kha si ko. Lunglawm te khan cohlan ding kha si ko. Asinain zo kan chim hna lai. Bawipa hmaika ah caan nan hngah cu Pathian a tlai bal lo. Kum 50 tiang hna va ngeih lo cu an chia lai lo nan lungdong hlah u. Cungah cun kum 20 le tlawmpal ka si ah ka tuai pah ve lo ahcun ka tong sual lo tikah zeimaw tiah va va ka tum seh tin ruah hlah u. Bawipa hi mi molh a si lo. Minung nih kan sermi thil hmanh a tang ah tla sual lai, a kuai sual lai tiah kan control ahcun Pathian nih hin nangmah le keimah kan ca perfect match a kan chiah piak dih Bawipa thangṭhat ko seh. Hallelujah. Zoh hi lungsau ṭhatnak cu keimah zong ka nu ka tlanval lio ah si ko lo mei. Nungak tampi nih an ka uar ka ti lo. Ka hmuh hna ka ti lo. Tlangval sinak in keimah hi cu ka nun hi Bawipa ka thangṭhat tuknak cu ngakchia bo ah ka theih. Teenager bo ah kan theih. Tlangval bo ah hi za cikcek in ka theih. Cu ruangah cun maw kum 30 i a tang i nupi ngeimi hna tlangval bo ah kong na chim hlah nan thei dih lo. Kum 30 pin i tlangval bo ah khi a sunglawi tuk. Kei cu lungsau te Bawipa ka hngah cu thla ka cam i ka darling 2007 ah kan hmu cang. 2007 cam nih kan hmu i Bawipa nih khin vision a ka hmuhter Rangoon kum lio ah ka thei bal lo ka hmu bal lo an an a chung zong ka thei hna lo. Cam nih kan phai kan hmuh sinaten mi nih an zum kho rih lo kem cu ka thei ko. Maw le ka chim duhmi cu lungsau te kan um kan Bawipa nih a za ti tikah si ko lo mei. Ka darling hi a mui ai dawh le dawh lo cu nanmah nawl seh. Asinain keimah cu ka det ti hlah u. Keimah ka cu ai dawh cem si vawlei cungah. Vawlei cungah ṭha cem si, a perfect cem mi si. As the way she is, she's always the best for me. Zeiruangah Pathian nih a pekmi thil cu a chia bal lo. So kan nau le vete na thazang pek kan duh hna. Mi nih na rau tuk cang, na tlai tuk cang, siang na kai tik zongah sak lo me, na sung lengmang zongah khan na lungdong hlah nolh ṭhan ko. Na timhmi hmun na phak hlan lo paoh ka ngol lai ce. A hmun na phak tiang Bawipa nan hruai hrim lai. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah. Bawipa min thangṭha ko seh. Bawipa min thangṭha ko seh. Zeicahtiah na chung ummi Thiang Thlarau kha vawlei chung i ummi nak a ṭhawng deuh ma si. Vawlei mi hna hmanh nih an i timhmi hmun an phanh ahcun Pathian nih an tinhpiakmi hmun cu an phak piak hrimhrim. An phak piak hrimhrim. Cucaah sia lian te sia bawi kanmah pawl nihin ah Bawipa tu nih a theih ka thinlung zong theih. Bawipa nih mami mi nih si a kan derhtermi le atu bantuk conference kan tuahmi zong hi a hmailei ahcun kanmah caah kan tuahmi si lo. Kan nau le tete ca platform kan tuah piakmi si. Tam te deuh kai hna sehlaw keimah nih zakhat sinah bia ka chim an nih thongkhat sinah bia chim te hna seh tiah kan nau le ka chim leng an lung piang ma piang lo cu ka thei lo. Asinain a result an hmuh te lai. Tam chinchin in tam chinchin lian chinchin in kan Chin miphun hmang in miphun vialte nih khamnak co hna seh ti kan duh caah a si. Kan fa kan nau le kanmah hi tluk in holh ti kei mirang holh zong ka thiam lo, kawl holh zong ka thiam lo, ka holh sawsawh hna i seh. Le a duhmi khi va khen, a duh lo khi va kheng lo, ka va holh ko ma khi si. Le mah tuk in a simi bawa hman in cun nihin ah hi tihin kan nau kan fale hna nih Europe ram ah mit au ding in kan i zuam si ahcun nan nih nih cu vawlei pi khin min an auter lai. Keimah zong kan auter ko lai. Asinain kanmah nakin keimah ka hmuh ning ahcun nan nih cun nan no deuh lio ah thil ding an Bawipa nan tuahter hna lai. Amah vialte cu vun thei peng u. Thlarau ram na ṭhannak ah voi takhat lo i saya si duh lai ci. Saya si duh lai ci. Atu zong ah Laimi sinah chat ah atu ah Bawipa nih a ka chimhmi um. Atu in cun leadership cawnpiak ding ah an ka aunak hmun poah ka kal ti lai lo. Leadership cawnpiak kan herh lo Laimi nih. Zeicahtiah Laimi nih kan herhmi leadership si lo, followership si. Hruaitu ṭha kong cawn kan herh lo Laimi, Laimi nih. Zei kong dah cawn kan herh? Zultu ṭha kong kan cawn hau. Zultu ṭha nan um lo. Hruaitu cu mi tampi an si lo, pakhat um ahcun sa ko. Zultu cu tawl le cheng nan um. Zultu pawl nan khik khak ahcun hruaitu zong kalnak thei lo. Cucaah leadership nan ti zo a problem mi cu leader si lomi chat i leader si lomi zong leader si kong nan theih tuk caah khan an sual nan hmuh khawh tuk hna. Mah leader pa mati a tuah awk si mati tuah awk si nan ti nan mah hei huai law a zei pipa na chuahpi ve lai lo. Mah ca Laimi nih kan herhmi hi Jesuh nih cu ruangah zoh hmanh law lamkaltu a auh hna lio ah hruaitu in auh hna lo zultu in auh hna. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu ruangah Jesuh sin an ra hna i lamkaltu kha Jesuh sin an ra i kan lakah hin hodah a ngan cem te lai an ti. Jesuh nih lehmi cu a ngan cem si a duhmi cu nan lakah sal si hau te. Zultu kha dakaw ngan bik a Bawipa nih cawisan hna cu. Nangmah le keimah cu hruaitu si duh ton ding na mino tampi ka hmuhmi hna cu tlawmpal te Pathian nih mithmai ṭha a pek hna ti keimah zong ka si ko. A dang in ministry tuah hei bantuk pawl zong kan duh ko kan nau le kha ka timi hna si lo maw phundang nan ka ngaih piak lo dingah. Nihin caan ah kan rak thawn Bible siannak kan kai ti kan kai ahcun kan lu cung ummi paohpaoh khi caw dih le an chimmi paoh critic khi kan huam tuk. Zeicahtiah leadership sinak kha kan nunnak a kan cawn te kan thazaang ah khan hman zokzok kan duh hna. A caan kan hngak kho lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih atu bantuk ma mi ministry tuah ding hi phundang chim ahcun Bawipa nih mah ministry tuah dingmi hi 2097 ah Bawipa nih a ka pekmi vision si. 97, 98 in hin thla ka cam 2014 lawng mah program kan thok khawh. Can sau tuk hi Bawipa nih ka hngahter. A cheukhat cu chikhat te tuam zong an um ko lai. Zolo David te pawl zong Bawipa nih kum 16 ah chati thu na kum 40 lawng ah kum 20 chung bak kha a hngah ve ko cu. Khong song sinak ding ah. Nin chan ah ka chim duhmi cu leader kha pakhat nak zeidah na si lai hruaitu thabik na nun na hruai ta hau. Nangmah na nun na hruai khawh in na family na time wan han um tikah cu lo na lung a sau lo in nai hnawh tuk ahcun zeidah si na palh lengmang lai. Cungah thlarau theitlai a tlai cangmi hna cu an in hnawh lo Pathian duh ning in duhsa tein Pathian i cawisannak kha kan hngah lai. Hallelujah. Cucaah hohmanh kha kan tlamtling lai lo vawlei ah a tlamtlingmi minung kawl hna hlah. Nangmah tu kha a tlamtling lomi khoika zawn ah ka bawmh hna lai timi tu kha i zuam law na nun a dam peng lai. Cun mi na pek tikah a ka pek ṭhan te lai timi ruahnak zong ngei hlah. Pek khawhnak thazaang na ngeihmi tu kha i lawm law an in pek le pek lo kong buai hlah na tha dam peng lai. Mi nih na ngaihthiam le thiam lo kong kha bawh hna hlah. Hmuh lei na pek le thluachuah peng, thluachuah peng, thluachuah peng. Na pek cun na tha dam lai. Cu ruangah lungsaunak thei kan tlai hau. Panganak ah zei a si? Zangfahnak thei a tlai lai. Cu ruangah ka piangthar tuk na ti kum nga kum ruk zong na si mi zangfahnak na ngeih rih lo si ahcun atu Germany ah Khrihfabu an um hna. Kan Khrihfabu an buai hna. Ka zoh hna i kan pastor pa bak ka zangfak tuk. Asinain Pathian ka duh tuk timi nih pastor pa a lungre thei ning khi an hmu kho bak lo ka khuaruah har tuk. Ziah mi hi Pathian mi si hnga lo maw? Pathian mi an si hnga lo maw? Zei ruangah dah zangfahnak hi an nei khawh hnga lo ti mak ka khuaruah har tuk. Asinain Pathian ca kan i pen ti bak cu Khrihfabu ca kan i pen ti ko nain mi pakhat cung hi zangfahnak hi kan nei an ti ko nain an piah kho lo cu. Zei nan tuah kho lo thlarau ram an hlat tuk rih tinak si cu. Cu ruangah thingkung hi voi khat lo a tlai lo. A ci keu hnu ah a kung, a kung in a hnah, a par in a tai a chuak mi si. Mi zangfah zawn ruang hi thlarau theitlai kan ngeih rih lo cu ka dawt tuk mi a ci zoh ṭhan lengmang hna usih. Zei ci dah kan tlai timi kha. Bawipa nih zeidah kan duh piak? Zangfahnak, cu lawng si lo, ṭhatnak, goodness. Mi cungah ṭhat khawh chung ṭhat kan i zuam hau lo. Na chung in na tlai lai. Bawipa min hrang ṭha ko seh. Ṭhatnak hi minung cu kan i zuam tuk tikah a rawk cu. Zuam lengmang hau lo. Thiang Thlarau in na relationship man Bible na rel peng, thla na cam peng, praise and worship na tuah lengmang i Pathian mi he nai kom lengmang i na nunnak kha Khrih i hruainak lam na kal ahcun ṭhat hi i zuam a hau lo. Ṭhatnak kha na chung in na tlai lai. Bawipa min ṭhang ṭha ko seh. Lungsau i zuam hau lo, amah te rak tlai lai. Dinfelnak hi zuam a hau lo, amah te na tlai cang. Zeite kan chunglei ummi a ci kha a dingmi si cu. A chunglei ummi kha a lungsaumi si cu. Chunglei ummi kha zawn a ruahmi si cu. Zang a fakmi si cu. Cu tlai cu kan tlai ko dang hnga thlarau fa kan pawi hau. A ci kan neih hau chungah. Cu lawng si lo ṭhatnak next ah ka van kan nawl piak rih lo zangfat ten. Le paruk lawng si lo zeidah kan tuah rih hau? Thlarau theitlai ah um rihmi a pasarihnak cu zeidah si? Zumh awk tlakmi sinak tlai kan tlai hau. Zoh law hawikom rianṭuan tiah dingah ṭih a nung bikmi cu zumh awk a tlak lomi minung an si. Zeituk hmanh i biakinn chungah in hallelujah hallelujah Bawipa van Zion kan ngai e hei ti bantuk hin Lai le sa bantuk hin thla cam in na aw kha thuai lengmang hmanh law na rianṭuan ṭi hawi hna sinah zumh awk na tlak lo hmanh in zum lai lo. Cheukhat kan nu le pawl cu Jordan tiva ka ma ka dil lunglawmnak in ka zo hallelujah an ti lo ngai cu. Thaizing ah macu macu tuah si lai ti khan an ra ti lo. Zumh awk an tlak lo khan zia na rat lo te siapa aw mah lio kha ma kha phi sin kha tam kho tuk. Cucaah kei cu ka ti hna, a kau mi zong siseh, hmai lio zong te pumnak hna na rat khawh lo tikah khin i phisin duh hlah. Yan ah pum lo aw ka pum kho lo kha za ko. Kan i cu makha a ra i dah kaw anih nih kha macun a ti i dah kaw macun macun e nan ti nan chim i kanmah khi siangpahrang se taza in cuai in vun in tu hna ning law cu bang siknak nawl zong kan i nei hna lo tuknak nawl zong kan i nei hna lo. Mah cun nanmah duh te pumh lo te nan i um ko mi kha nan i phisin lengmang na tha ba tuk ka zang na fak tuk. Phisin duh hlah ziah na pum lo ka pum lo e atu ka ra hi siapa tha ko lo mei te cun aw tha ko. Ni zan na pum lo tu na pum i tha tuk cucaah tu zan na pum kho ca Bawipa chuan pe seh kan ti lai cu cu chuan pe seh zong kan in ti kho ti hna lo. Na phisin kha sau tuk caah a dang le chawnh kan duh hna kal le kan duh kal le kan kal thiam ti lo. E an ngai duh maw duh lo zong na thei lo na kan chimh peng na kan chimh peng ngai zong kan huam ti lo zong ah i ngaih piak na hau. Cucaah cu mah ti khan kal dingmi kha Bawipa nih tennibel bul in khua kan sak ding Bawipa nih duh lo. Na tuah khawh lo tikah zei ho nun dah kan cawn lai? Palhnak i vawlei cungah kan cawn dingah palhnak nun cawn dingah a ṭha bik cu Adam si. Mi tampi nih Adam sual an puh lengmang. Adam tuk in sual phuan a thiam i an um lo Baibal chungah. Adam lawng si. Cu ruangah Jesuh Khrih hman kha second Adam in an rami si. Zeiruang dah Adam cu sual phuan thiam? Bawipa hmaika ah ei lo dingmi tlai ei tikah khan zeitin a sual ai phuang? Pakhatnak, Bawipa nih dum chung rai, "Hey Adam, khoika dah na um?" Tuchun ah ka naule nih an ka halmi ai tel ve mi cu zeiruang dah Pathian hi zeizong vialte a thei dih ko nai a kan test an ti. Zeiruang dah a kan test hnga, a thei lo maw si hnga an ti. Kan thiam le thiam lo hna maw thei lo maw kan test hnga zong a kan test an ti. Yeah, very good question. Ka duh tuk. Se ka nau, ka fale, nan chim mi kha a hmaan tuk. Pathian nih a kan test mi cu zeizong vialte a hngalh lo caah a si lo. Zeizong vialte a hngalh dih i kanmah tu hi kan hngalh lo caah an hngal hnga maw tiah a kan test mi si. Tanghra kha camupuai sayapa nih an phittermi kha sayapa kha tanghra ca thiam lo ruangah si lo. Nangmah tu kha a thiam cang maw tiah an phittermi a si. Pathian nih zeizong vialte a hngalh dih. A kan test mi le a kan halmi le a kan question mi cu kanmah tu nih kan sining kan hngal maw ti kha duh a si. Pathian nih a duhmi cu mi nun hmuh si lo, mah nun i hmuh kha a si. Cungah Johan a ngan 16 a hme pariat Thiang Thlarau nan cung a tlun tikah nan sualnak kha an hmuhter hna lai i cu hnuah biatak an chim hna le biatak hnuah donghnak biaceih um ti kha ṭha tein an cawnpiak hna lai ti. Pathian nih cun hmuhter lai. Cu Adam au Bawipa nih Adam! Yes. Ka hin Adam nan um sual ahcun nanmah ka nau hna lo maw? Ka Adam ti hawi Khoika dah na um? Zoh law Adam that ding cu. Bawipa, dum chung i naa chokmi thawng kha ka theih. Zoh tuah, a ṭih cia bak kan chim cu, a theih lomi kha phuah chom lo cu. Bawipa dum chung i naa chokmi thawng kha ka theih i pakhatnak zei dah si? A theihmi a chim. Pahnihnak ah zei dah ti? Taklawng ka si kha ka hngalh a ti. Eve a taklawng si kha ka hmuh i ka zahpi a ti lo. Zei dah ti? Amah nun. Taklawng ka si kha ka hngalh i pathumnak ka ning a zak. A sining te chim cu. Palinak cun kan ti ka thin a phan caah kaa thup a ti. Pakhat hmanh lih a chim lo. A sining ten a chim dih cu. Mi tampi nih Eve kha sual a puh an ti cu. Pakhat hmanh sual a puh lo. Pathian nih set le question pahnih nang hal. Pahnihnak question cu ka fa ei hlah kan timi tlai kha dara na ei te Adam nih lehmi cu a si Bawipa na ka serpiakmi nu nih khan ei a ka ti ka ei te. Sual pakhat hmanh a puh lo. A cangmi event i a cangmi thil tu kha a chimmi a si. A cung i a tung a cung i a tlungmi thil kha ṭha tein chimmi a si. Maka Laimi amah sual puh hmangmi bia nih khin amah idea viau pi khin an hei zoh i Adam nih Eve kha sual a puh cu ruangah na pa le hna nu le sual nan puh hna i an hei ti sual puh lo le zan lo. A nunnak i a eimi a tawnmi te kha chim cu. Eve nih pek lo in ei tak lo cu. Satan nih direct in rul nih a pe lo cu. Eve sin a hmuh i a eimi te kha ningcang tein a pek ma si. Pathian nangmah ruangah a si ti kha pakhat hna chap lo. Mah kha dakaw sual a puh an hei ti si lo. A sining te chim. Cu ruangah nihin chan ah Pathian nih Adam cu a zangfahnak cu zei ruangah si? A that ruangah si lo. Pathian aw a theih tikah nun ai hmu caah a si. A nun ai hmumi kha i pheh lo te ningcang te dingfel te a chim caah a si. Cu ruangah Pathian nih a zumnak a chimnak vialte kha a thiangmi ah a cohlan piak i amah tein zuam sila sa a thah piak a sualnak vialte a khuh piak ti ningcang te a ṭhang. Cucu Bawipa nih a kan duh piakmi a si. Cu ruangah cun Adam mi pakhatnak thawngin sual ah kan tla nain amah Adam min Roma ngan panga a hme hlei nih in 20 tiang na rel ahcun Adam pahnihnak simi Jesuh Khrih thawng kan nih vel kan ngah ṭhannak si Bawipa thangṭhat ko seh. Cu ruangah tu zan chan ah kan nawnnak he zumh awk tlak sin ah kan thlau ahcun kan tlai khawh nakhnga zumh awk tlak simi Khrih kha a ci kan chungah a ṭhan hau cucu a tlai kan tlai khawh nakhnga si. Cu thlarau thei tai. Paruknak ah pasarih pariatnak ah zei toidornak toidornak cu chim hau ti lo. Laimi nih toidor kan timi phun kha si hoi lo. Laimi ka ti tikah zapi si lo. A cheukhat nih toidor ti an ruahmi cu pulpit cungah ka den phoi. Tai som mong i som lo va kal i tunawn te kal mi. Oh, bawipa ah siapa na dam maw? Ai ai toidor khawh ning bak cu. Mi a kan chawnh hmanh ah hin a kun ten kun. Oh, a nem khawh ning hin cu mah bantuk a toidor si lo. Kawl nih au chuan te. A tanglei ai uah mi an si. He na mui te va ti hmanh a ai tuk lai ning cu khuaruah ha si lai mah kha. Thil chia i hruk hi toidor si lo cu. Mah kha conspiracy theory an ti mirang nih. Mi hlennak ca i phuahchommi nawn tampi. Toidor timi cu Pathian nih toidor timi zei a si? Pathian bia i a cangmi nih um ngam kha chimmi si cu. Na khuk bil ti cu bil ngam kha toidor mi si. Ṭap ti ah cun zeituk ai ṭam zong ah a ṭap ngam mi kha. Denmark ah 2009-10 ah revival a tla i kan nau le pawl kha pumnak an rat lio khan mittang sisa nak papi an suai. Kan den sau papi an dan hna i an rak lut ka cun hey nau le pawl far le pawl nan kan den cu mat kan sinpi lai maw sia ku thong tian kau i ku thong a pi ko lai. A cheukhat an phanat lamang cu a san tuk ah hin ka ka far na phanat phoi ti on tha na phanat cung khan na tum kho lai maw? Zangfa te na phanat cung khan tum ta kho lai maw ti kha hau. Mittang si na suai cung le an zoh. Zoh hmanh mino pawl kan chim hna lai. Atu in nan uar tukmi model nan ti lengmang mi mi hi Isaiah le Jeremiah chim dih cang. Ni hmanung bik ah cun ti Babylon siangpahrang nu kal bantuk an kal te lai i rangtum kal an kal lai ti. Nu hna nih dawh an duh tuk lai ah mittang si na suai lai ti. Hmursen si na thuk lai i ka den sang na dan lai i lam an kal hmanh ah hin hmai le an zoh lai lo ti van an cau lai ka thik ka thok ka thek ka thik ka thok an kal lai ti an kal lai ti cu atu i modern nan timi pawl hi Isaiah nih chim dih cang cu. Cucaah cun Baibal lawng hi leng i a cangmi thil um lo Pathian bia chung lawng te si cu. Baibal na rel ahcun zeihmanh na khuaruah har lai lo. Bawipa to na ṭhang Bawipa hi a tling hi ting na ti lai. Nan i cu ha nun thar si nan hei ti cu nun thar si lo ka thik ka thek ka thok nan han kal lai cu. Nan mah kan nau le pawl zong cu cu hei koi uk zong um ko cu koi u ta pawl chat ah khan si cu. Kan nau le pawl cu na ṭamh ti bak hin na ṭamh ai na dawh khawh ning hi an rat ka cun. An ran ka dot na ka nau le pawl nan sin pi lai maw pa pawl hi an bawng bi hi ka han na thlai hna i an bawng bi chung hnoi lang di chu tang le hin ma ma chan kha nan thei bal ko lo me atu bal mi no we zong nan um ko kha nan min ka chim lai lo phe hlau pakhat pa lawang cu anu nih mah kha saṭal si kha thei lo ka fa mi hma ning zak le a bawng bi kha cung a cawi piak a thin hu ko tuk cu a cel cel lo cu ka tong hlah te cu la cawi piak cu chung ani nih style phun khan bawng bi chung no America ka kal nek group pawl khi ma tong te si va cawi piak thuah ma ka duh ve na te ma bantuk khan minak pawl khin si ve cu ana sorry se mina minak pawl negro te an duh lo black pawl khi mo minak pawl khi sorry se ka hman sual la An ah khan kha vialte kha um hna an ra hna i tlawmpal ah cun worship hla kan vun sa hna Thiang Thlarau kha ai lawm cang Bawipa nun kha an nunnak ah khan a vun tongh hna kei ka theih cang cu Thiang Thlarau nih nun a fian te an ṭap te lai ti kha tlawmpal ah cun Thiang Thlarau nih vun tongh hna te nungak pawl kha an ti cang ka ṭap lai ti le an i ṭap na an mittang si suai mi pawl kha a piat lai ti an phang cang Ṭah lo ah le an chung lei cang hna. An um thiang thlarau nih tong hna an ke khan dir tham ti lo ti cang an nunnak khan um thiam ti lo donghnak ah cun vawlei an vak i tlawmpal cu an tha dih hna. Mah lio hrawng thiang thlarau rian cu ta cu Norway zong ṭap mi na te thu paw te hi mah lio revival lio ahcun he ti thangpi lebang hi a holh lo mi hman hi mi hmai ah ṭap cu. Zeicahtiah Thiang Thlarau nih mi a ṭahter ahcun zei a si tah ṭhut rua ṭah si lo cu lawmhnak in ṭah si cu. Lunglawmhnak maw lunglawmhnak Pathian he pehtlaihnak. An vun ṭap hna i kan, kan fale pawl cu an mitthi le piat sual an theih sual ti khan thei tikah an kut an tuah. An vun ṭap i donghnak ah an tuah peng kho lo i An kut hu an va chuah ca cakei mui ai chuah cang. Ai dawh tuk mi nungak pawl kha. Asinain atu tiang hi ka philh an mah hmanh an philh cang lai. Tu tiang ka philh khawh lomi mah lio an chimmi cu an vun philh an ningzak rua le te ka zoh ko hna. An timi cu nihin ah kan ṭap i kan i ṭapnak hi kan hmai ah um in lenglei kan mui chia hmanh sehlaw kan ning a zak lo. Hi lenglei dawhnak na chunglei Khrih he kan i tawn sa kan i lawm men ti Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah. Bawipa min thangṭha ko seh. Zan timna ti pakhat pahnih ah ka nu ka au piak ka pa ka au piak te kan va au piak hna i ka nu ka ngaithiam ka pa ka ngaithiam na chimh ka ngai lo kan dawt tuk an kuh hna ṭahnak lawng te na khat cungah baibai nih toidornak a timi cu mah pawl kha chim duh mi si. Zeitluk in sut he ṭaih he na um lio hmanh ah Bawipa nih an fial mi na tuah duhmi kha toidornak timi si. Laimi style bantukin thil chia i solo sak paoh i a tang ah phanat phoih paoh kha chim duhmi si lo. Stravangka Khrihfabu pakhat an um i Pathian nih thiangtho rian rak ṭuan lio ah khan Khrihfabu kha an phoih lengmang i kei kha ka phoih lo. Ka vun kai ciammam cu an bu i pakhat pa nih Farasi phun ka den phoih lo i Pathian nih hman ba nge kha te. Moses zong kha Bawipa nih na ka den phoih a ti. Ti cu ka pa kan chim lai. Moses Pathian nih na umnak hmun kha hmun thiang, na dirnak hmun kha hmun thiang na ka den phoih timi kha atu bantuk ka den phoih a chimmi si lo. Moses cu cu hlan ah lainawng a si. Amah duh i Pathian hngah lo in khawngsawng ṭuan ai timmi si. Cu vialte a thurhnawmmi nun kha Bawipa nih a ṭhumhtermi si. Pathian nih nun kha cucaah na ka den phoih timi chim hi bantuk ka den phoih a chimtermi si nun thianhlimnak chimmi si. Thianhlim nu nih Pathian sersiammi a kal hlan lo paoh cu ka den a phoih hmanh ah a thiang te Bawipa nih a hmuh piak lo. Cu ruangah cu vialte phoihnak ca aumi si ka pa hi bantuk si lo. Hi ka ram cu zo ka den na phoih in na ka den thu tu ka fih. Poi la. Mah nak sa si ti kal law daw tein mah ka den he zong khan lam ngam. Nan cun nan ka den man fak paoh ah a kiak sual lai te nawng phun khin. Hallelujah nan ti nan ka den man kan nan lam ngam sai ti lo. Mah man tu ka toidor si lo. A cheukhat nih cun zeidah thawng cu cin bawng bi ai hruk i a rawk tuk nan ti. Nan nih kha cin bawng bi hok lo te hel la dawh te nan tla le kha. Nin chan a si cin bawng bi ah khan khuachia zong um lo, Satan zong um lo, Pathian zong um lo, hodah um? Cin. Cin bawng bi. Nin chan a cin bawng bi kan i hruk ruangah khan a vara hoi i cin ai hruk ka den ai den a ka te. Mah khan Zeidah ti tiah cun ka pa lenglei si lo Jesuh cu chunglei nun si. Farasi pawl kha lenglei cu thlan nan i thuk i chunglei nan thurhnawm tikah mah bantuk na si hi. A vun dir ṭhan i chairman ṭuan i Farasi pawl kha Jesuh nih lenglei he chunglei he thiang tein nan kholh lai a ti. Hei ti cu Baibal a um lo kha hei chap chih cu. Chunglei ti kong kha lenglei zong kha nan thianter lai a ti. Tlawmpal ah khan um thla kan vun sa ciammam cu pulpit cung ka kai lai tiah Bawipa nih kaiter ti lo. A kai ai let i te leng ma cun Khrihfa pa an lak i thlarau boruak hngal tukmi kan pam sa vang ka te khin ka chim lai lo. Laitlang thlarau boruak theimi tem. Mah nih cun a ra i kei cu ka Bawipa dawtnak thawng Laitlang ah tampi revival chungah Bawipa nih a ka hruai cang ca ka theih cang. A ka timi zoh khi sia thawng te. Tunai kha na bia an al lengmang i Pathian nih inn phiahnak a hman cang khi. Ei ti ca inn phiahnak a hman cang khi ti. Le te vawlei amah kha ai let ai choi ai let ai choi i pulpit thennak a hman te. Zei ruangah a hman ti si cu a thinlung a thurhnawm tukmi kha Pathian nih mi chawinak a hman lengmang cu mualpho an tuah ko cu. Cucaah ka dawt tukmi ka nu le toidornak thei a tlaimi chunglei a rami cu angki lo in um zongah angki hruk bu in um zongah cin he in um zongah smart he na um zongah zei bantuk style na um zongah Pathian an fial duhmi an fial tikah tuah ngam te kha Bawipa nih chim duhmi si. Na thil thuam a si masat lo na nun chunglei biatak kha si masat na si. Biatak kha lengah lang cu ruangah cun cin zong phoih ti na phoih ko cang lai. Na sampung zong rem te na rem ko cang lai. Cu ve bantuk thiam cun na ka den zong phoih ti na phoih ko lai. Mah vialte thlarau chim i ngai lo in um ding si lo. Ngai lo um ding si lo. Le amah le den dah than chin ong sa. Toidornak kan timi kha Lai ba nih ka ti chu. Sia thong nang kha cu kan zoh he nai toidor lo tuk a ka ti peng cu. Cun Germany zong a si ko cu. Kan na nei nem cem hika hi na ta anu hi. Sia thong he na toidor thoma cang ate. Le ani nih toidor a hmuh ning le kei ka hmuh ning kha aa dang tuk tikah khan. Ani pawl hmu cu nem te bia chim mi. Tuah cu oh sumun nan dam maw? Eh oh asi oh a timi peng pawl kha a ṭha tuk an ti hna cu. Silole thil hruk zong ah chia nawn te va kalmi pawl kha si. Ka timi cu mati khan si lo. Ko nunnak thinlung zeituk in dah zoh law cheukhat cu thil ṭha na hruk le ca an ruam kai an phor kho lo. Thil chia thil ṭha na hruk pe Bawipa nan dawt peng. Asi ahcun thil kong ah nan buai tuk i kan chimh hna lai. Tlak lawng in ti nan i kholh lio thil he ma nan i kholh nan tak lawng in zei nan nan i kholh tak lawng in si ko lo mei kan tak lawng kan i kholh lio kha Jesuh ra sa Jesuh tari angki ka hruk ta lai kan ti le maw zo law um rim rim ri angki ka hruk ri lo ka tak lo ka si chikhat te ka hngak lo ka van i hruk di tein maw kan kai te le ti ngah lo Bawipa nih taklawng kan si zongah a kan dawt. Bawngbi kan si zongah kan dawt. Bawngbi toi bawngbi sa kan dawt. Asinain thil kan hrukmi dawt te kan hrukmi cu Pathian ca cu kan pawngkam minung thinlung hrawh lo nak kan hrukmi tu kha si hau. Minung he tu nai bia ka chim te respect ka ti bantuk tu khan kan pawngkam uinung nih kan thil hruk dan kha an khal chia ke lo anmah khal chia ke te kan hruk piak na hau. Mah tu kha Bawipa nih cun Paul nih Rome ah ka kal cu Rome bantuk ka um i si ko lo mei Greek ah ka kal Greek bantuk ka um te. Africa ka kal ahcun anmah Africa sa kan hruk ve ko. Kawlram kan kal ahcun hi te kan hruk ve ko. Sihmanhsehlaw hmun khat ah khan pungten chiah a ngah lo. Cu ca toidornak thei na tlai ahcun na nunnak ah khan mi thil hruk ah na buai ti lai lo. Mi character na buai lai lo. Nangmah nun tu kha an hmuh tikah mi nih cawn an duh lai. Cu vialte nun cu thlarau theitlai na chuahmi a puitling cangmi nun si. Cu lawng man si lo zei mah le mah i uk khawhnak self control. Nin can mah le mah i uk khawhnak kan nei lo ruang ah hin kan nunnak ah zalong te bia kan chim sual. Zalong te thil kan tuah sual tikah a donghnak kan ngaichih ṭhan lengmang nak kha si. Sihmanhsehlaw thlarau nih a chuahpimi theitlai cu mah le mah i uk khawhnak kha kan nei. Cucu direct in na nei lo cu duhsah ten cawnpiak ko lai. Cucaah ṭha lo dah kaw timi te khan cawnpiak lai caah Pathian he rem kha i zuam peng hna usih. Zeitin nan rem lai? Bible kan rel peng hau, thla kan cam peng hau, praise and worship nang te na tuah hau, Pathian mi he nai chawn lengmang hau i cu ve bantuk cun zei a si? Pathian biamnak na panh hau. A tawifiannak in cu bantuk cun na tuah khawh nakhnga ding caah zei dai lo taksa bia kan chimpiak hna ahcun zei a si? Bible rel cu buh a si. Thlacam cu meh a si. Praise and worship cu tihang a si. Buh le meh lawng paw chungah lut kho lo tihang kan ti a lan bantuk khan praise and worship kan tuah tikah kan thlarau nun a dam dih. Praise and worship cu tihang bantuk si. Hawikom Pathian a duhmi hawikom ṭha ngeih cu citani si. Mam phek le tuk tak kan ei tik i he ka thawt ter tu kha hawikom an si hawikom ṭha te nih. Cun atu bantuk i crusade hna camping hna thlarau umnak i kal lengmang le cikhaw chung i i pek lengmang cu zeidah si ti cun rawl kan ei dih tik i kan eimi snack pawl ice cream te pawl orange juice pawl kan dinmi kha si. Cu tikah kan pum a healthy kan dam i kan ṭhawn bantukin Khrih i thei kan tlai khawhnak mah a chep panga paruk kha na tuah peng hau. Everyday ah na nunnak na tuah lai i cu chung cun zeidah na kawl lai? Pathian thinlung na kawl lai. Pathian nih zeidah tuahter a ka duh timi kha nifatin nangmah te zong na kawl thiam lai Thiang Thlarau nih an bawmhmi kha aw na ngai lai. Cu tikah na nun a dam tikah mi vialte na nun an hmuh lai. Cu dih hnuah cu vialte na puitlin ah na chungah zeidah ram cang self control na ngeih le cangka in dinfelnak tlai thluahmah cang lai. Dinfelnak na nunnak ah tlai tikah cun vawlei ca thluachuah nai cang cang Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah! Ram le miphun thluachuahnak phawltu hi dinfelnak ai tlaih mem si dinfelnak tel lo in cun ram le miphun thluachuahnak can khawh si lo. Dinfelnak na tlaih hau. Cu lawng man si lo dinfelnak na tlaih lai ti tikah khan a tlai hau na nun ah. Nangmah te na tlam te hin na tuah thai rawk ṭhan lengmang lai caah chunglei in thlarau nih chuahpi mi pawl theitlai an si. Hleikhatnak ah nun nemnak pianthar i zia chiat ngang hna i phung si lo. Pianthar lo hmanh ka duh deuh ti hna an ti cang khi mi nih. Cu ruangah kan nun nem khawh nakhnga zeidah kan herh chunglei in thlarau nih a chuahpimi nun nemnak a tlai tikah cun kanmah bantuk kanmah duh si lo. A donghnak bik ah cun ruahchannak thei an tlai. Kan i kan ruahchan ah cu tangka ah si lo, chawva ah si lo, minthannak ah si lo, degree ah si lo, sertu Pathian ah si zungzal hau. Pathian biakam kha kan ruahchannak si hau. Hallelujah. Cu vialte na chungah a tlai ding kha Pa Pathian nih a thinlung an duhpiakmi cu si. Cu bantuk tlai tlai selaw vancung pennak kha vawlei ah hmang hna usih ti Bawipa nih duhmi a si. Kan taksa a dih tikah vanram ah zungzal um usih ti kha Bawipa nih duhmi a si. Cucaah tuzan ca ka dawt tukmi ka Chin miphun hawi hna, Bawipa bia nih a kan timhpiakmi Pa thinlung kan hngalh khawh i kan fian khawh nakhnga ca a bia an thlah piak cang hna. A bia sia le pathum pali nih siseh, praise and worship team nih hla in siseh, a kan chimh a kan cawnpiakmi vialte hna hi kan thinlung ah riahter hna usih law Bawipa lam kawl hna usih. Tuzan caan hi vialte kan tlai khawh i vawlei pi ah pa sunparnak kan langhter i hi cu vancung pennak hi ti maw a lawmh tiah kan nun a hmumi nih an ei khawh ve nakhnga Thiang Thlarau sawm peng hna usih law kan si khawh nakhnga ding caah tuzan ni tha thu tin hna hlah usih. Khamhnak cu free in pekmi si. Nun ṭhannak cu mah nih tuahmi si. Na tuahmi cungah Bawipa nih an bawmh lai. Tuahsernak tel lomi zumhnak cu cungah James nih a thimi si te. A chimmi cu khamhnak caah si lo, khamh ciami nun ṭhannak caah khamhnak thlarau a ngeimi hna tuahnak an ṭhang. Sia sia lian le keimah hna kan tuah khawhmi hi kanmah ṭhawnnak si lo cu, kan felmi si lo cu, kan chung ummi thlarau tu kha duhsah a ṭhanmi si cu. A ṭhan khawh nakhnga ca nawl kan ngai. Cu ruangah Pathian dawt cu zei si? A nawl ngaih si. Nawl ngaihnak in pakhat hnu pakhat kan tuah khawh nakhnga kan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan pe seh. Tuzan caan a dam lomi, a luat lomi nan um seh thlacamnak tu a tlai pah cang natein chikkhat te thlacam piaknak kan neih hna lai. Zeicatiah Bawipa Thlarau Thianghlim kan lak ah cawl lio si. Denmark i kan naule pawl nih an mui ṭamnak a rawh zongah an ning a zah lo i an thinlung dam a biapi an chiahmi te kha mah nun te kha Bawipa nih cawng ve hna seh ti an duhmi hna seh. Cucaah cu nun cu kan phak khawh nakhnga ding caah cun kan thinlung kan ruahnak kan bongh hau. Tuah thlacam piaknak kan neih hna music team le velo pha hmai ah vun kai law hla an vun sak chungah Bawipa sin in nihin caan ah tong ka herh ko, ka nunnak thlen ka herh ko. Tuzan caan Bawipa thlarau thlai ci ka num so hi tlai vialte thlarau thei tlai pakua hi ṭha ten ka nun ah si ko lo mei ka tlai khawh ve 12 si ko lo mei 12 hi ka tlai khawh ve nakhnga ding caah Bawipa ka bawm ko tiah sinah thla kan cam ei. Thlacam piak dum pakhat num nak kan dir ta lai, chikkhat te kan zapi te kan dir ta hna lai. An zapi kan dir lai. A si khawh ahcun khika le innka kha zangfat te kan khar piak cang u law. Atu cu thlacamnak kan neih cang lai caah khan hohmanh luh chuah a ngah ti lai lo. Okay, zeicatiah Thlarau Thianghlim kan lak a cawl lio ah na luh chuah a tam tuk ahcun nangmah ruang mi vialte thinlung na vaivuanh khawh caah khan zangfah te kan i upat hna lai i Pathian sinah tu na theihmi bia vialte chungin Bawipa nangmah nih ka nunnak vialte tawngh ka duh ko. Ka nunnak rung ka thleng ko timi nan um sia cu hmai ah nan ra le thlacam na kan neih piak hna lai. Zangfah te nan lut nan chuak ti lai lo i na umnak hmun tein Pathian sinah thlacam na kan nei hna lai. Thlacam piak hla an vun sak lai. Pa Pathian dawtnak kha Pa Pathian dawtnak nan sa lai i Pa Pathian dawtnak an vun sak chungah khan thlacam piak duh paoh kha ka hmai ah nan vun um lai i Sia Lian le keimah le Sia Bawi nih thla kan in cam piak hna lai. Zeicahtiah thla kan in cam piak a lang in thlacam zong a ṭha ko nain Baibal ah zeiti Mathai ngan 16 ah keimah mi khuachia nan ṭhawl lai, holh thei lo nan holh lai, rul sivai ṭhalo nan tong an tei hna lai lo i mizaw na cungah kut nan chuan tikah damnak an hmuh lai te. James a ngan panga ah mizaw cung lu chuan kut chuan thla nan cam na dam lai. Cungah Johan le Peter nih Samaria khuami kha an lu cung kut chuan thla an cam an cungah Thiang Thlarau a tlung i an nunnak viat thlennak a nei. Efesa Khrihfabu kha mithiang Paul nih an lu cungah kut chuan i thla a cam tikah luatnak an hmu. Cu ve bantuk mithiang Paul kha khamhnak a hmuh le cangka thlarau baptisma ing lo. Ananias nih a cungah Prophet Ananias nih a lu cung kut chuan thla a cam tikah a nunnak ah Thiang Thlarau thil ti khawh ṭhawnnak a lang. Cu zan caan a lu cung kut chuannak in Bawipa sian cucaah hla kan vun sa hna nangmah nun vun i chiah law thaizing bantuk kiptu bantuk hi hi bantuk kan hmu ti lai lo caah tu zan caan Bawipa na dawt tukmi ka dawt tukmi hi ka hmun a ummi vialte hna na mit sikhat te vun chin law hla kan sa lai tunai pa pa dawtnak tami kha a khoika dah um ve lo rak tlai tu kha projector tlai tu kha rak ra salo mah vialte chungah khan an vun tuah lai i kan nunnak vialte thlacam piak duhmi kha hmai ah nan ra hna lai i sia pa le pahnih nih khan na kan bawmh lai thlacam piak na kan nei hna lai i anmah pahnih nih khan tang ta khan an cam piak hna lai i mah in cam piak nan nun nan ṭem ahcun first cungah kan i nauter hna first step cu hmai ah khan nan dir ta lai ka ra lai thla kan cam piak hna lai kan nan line up lai okay mah dih hnu ah van ah nan kut nan hler lai i Bawipa her ahcun ka tluk ka tluk zongah ka dir zongah zeicah Baibal ah mithiang pawl kha Jesuh Khrih a tong tikah vawlei ah a tlu timi kha kan hmuh i cucaah a sia bawi le ve lo kha nan kan bawm tiah thla kan campiak ve te hna le ka bino vialte luat a duhmi hi thlarau theitlai vialte tlai a duhmi vialte hmai nan chuak lai. Jesuh ka khamtu le bawi a pom ka duh tu hmai nan chuak lai. Thiang Thlarau tu zan caan a zoh hmai ah chuah in thlacamnak na cohlan ngam lo si ahcun na luat kho lai lo na nunnak ah thawngtha bia kan theimi Jesuh nih tuah zungzal mi um a cawnpiak hna thawngtha chim hna healing deliverance thlacamnak tuah deliverance healing deliverance kan tuah caah na pawngkam zoh lo te thla kan campiak hna lai. Hika zawn le cungpi nanmah nanmah nan i tlai lai lo okay don't hold each other okay nanmah nanmah Bawipa sinah nan kut van ah hler law thla cam lo Bawipa na duh bantuk ka nunnak ah cang ko seh tiah Pathian sinah a herh ahcun ṭap a herh ahcun au nangmah le Pathian nan i pehtlaihnak si ho tangka hmanh na chut hna lo Ka pa, ka nunnak a tuzan ka tong ti her cun ṭap her ahcun au lo. Pathian le nangmah na pehtlaihnak lawng kha na zoh lai. Ziah Bawipa nan dawt tuk cu. Bawipa nih teitu, a ṭhawngmi, a fimmi, a luatmi, nihin caan a thluachuakmi sinah Bawipa kan thimpiak. Hallelujah. Oh, shiana na na ba se na ba. Oh, chia thla ka caan na mit close your eyes and put your hands up. Le pray. Hla nan sa lai lo kara mi popo cu okay? Mino pawl hla nan sa hmai a chuak mi po cu thla nan cam lai. Nanmah le Pathian pehtlaihnak hmai a chuak lo mi nu le pawl nan umnak hmun i thla rak cam ve lo nan fale caah pa le pawl lawng tuzan chan ah. A thuk in sangmi, a dong bal lomi Pathian dawtnak. A thleng bal lomi, a thlum al pengmi Pathian dawtnak. Ka cungah zumhnak a ngeimi Pa Pathian na si. Na ngaihthiamnak cu ka co cang. Jesuh thawngin kei ca na ṭha, a zungzal na ṭha. Na umnak hmun lawng ka himnak inn a si. Kei ca na ṭha, a zungzal na ṭha. Nizan nihin thaizing a fekmi na dawtnak chungah ka nung. Na dawtnak chungah ka nung. Lamkal khawh ding in khan. Oh, shia da da ba sa ya na ma. Una na nu na di la Bawipa sinah pe. Jesuh min kha call upon the name of the Lord. Era cun ṭap he cun au Bawipa ka nun ah ka palh sual mi vialte nawl ka ngai lo mi vialte na duh ning ka nun lo mi vialte ka pa ka ngaithiam lo tiah hera cun ṭam hallelujah. Oh shaya da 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 ba ba da. Oh shaya da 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 ba ba da ba sa ya na na na. Oh hallelujah. Cungah na ca a zungzal na ca na uknak hmun lawng ka himnak inn a si. Kei ca na ca a zungzal na ca nizan nihin thaizing a fekmi na dawtnak chungah ka nung. Oh, na dawtnak chungah ka um. Ka himnak inn na si, ka lunglawmhnak na si, ka teinak hrampi Jesuh Khrih nangmah na si. Oh, Jesuh, ka himnak na si. A thuk in sangmi kan sa ṭhan lai. A thuk in sangmi, a dong bal lomi Pathian dawtnak. A thleng bal lomi, a thlum al pengmi Pathian dawtnak. Ka cungah zumhnak a ngeimi Pa Pathian na si. Na ngaihthiamnak cu ka co cang. Jesuh thawngin kei ca na ca, a zungzal na ca. Na umnak hmun lawng ka himnak inn a si. Kei ca na ca, a zungzal na ca. Nizan nihin thaizing a fekmi na dawtnak chungah kan um. Dawtnak chungah kan um. A thuk in sangmi kan sa ṭhan lai. A thuk in sangmi, a dong bal lomi Pathian dawtnak aw ka lawm. A thleng bal lomi, a thlum al pengmi Pathian dawtnak ka cungah zumhnak a ngei. Ka cungah zumhnak a ngeimi Pa Pathian na si. Na ngaihthiamnak cu ka co cang Jesuh thawngin kei ca na ṭha, zungzal na ṭha. Na umnak hmun lawng ka himnak inn a si. Kei ca na ṭha, zungzal na ṭha. Nizan nihin thaizing a fekmi na dawtnak cungah ka nung. Lungluchin ka si, thil phung kha ka si, na ka dawt thiam. Manthar na ka pek, vawlei cawk khawh lomi luatnak taktak. Keimah kha kaltak in na lung a dong bal lo. Na ngaihthiamnak cu ka co cang Jesuh thawngin kei ca na ca, a zungzal na ca. Na umnak hmun lawng ka himnak inn a si. Kei ca na ca, a zungzal na ca. Nizan nihin thaizing a fekmi na dawtnak chungah ka nung. Dawtnak chungah hi. A tlaumi kawl awkah sawmkua kuat na kaltak. Ka tlak hrim lo, ka covo a si lo, ka khuaruah har tuk na dawtnak. A tlaumi kawl awkah sawmkua kuat na kaltak. Ka tlak hrim lo, ka covo a si lo, ka khuaruah har tuk na dawtnak. Na ka kuhnak a hnam, aw thil thar na ka hruk. A rawkmi na sersiam, ruahchannak na ka pe, a sunglawi tukmi na dawtnak. Na ka kuhnak a hnam, aw thil thar na ka hruk. A rawkmi na sersiam, ruahchannak na ka pe, a sunglawi tukmi na dawtnak. A tlaumi kawl awkah sungkua kuat na kaltak. Ka tlak hrim lo, ka covo a si lo. Ka khuaruahhar tuk na dawtnak a tlaumi kawl awkah sungkuat nan dan. Ka tlak hrim lo, ka covo a si lo, ka khuaruahhar tuk na dawtnak, na ka kuhnak na, aw thil thar na ka hruk. Rawkmi na sersiam, ruahchannak na ka pek, a sunglawi tukmi na dawtnak. Oh, kei ca na tha, zungzal na tha, na umnak hmun lawng ka himnak inn a si. Kei ca na tha, zungzal na tha, nizan nihin thaizing a fekmi na dawtnak chungah na tha, zungzal na tha, na umnak hmun lawng ka himnak inn a si. Kei ca na tha, zungzal na tha, nizan nihin thaizing a fekmi na dawtnak chungah ka nung. Ka himnak inn na si Jesuh, ka himnak hmun na si. Ka himnak hmun na si. Ka himnak hmun na si. Nangmah he um lawng ka duh. Nangmah he um lawng ka duh. Ka himnak inn na si. Himnak inn na si. Na luatnak ka sa ve ma? Kei ca na tha, zungzal na tha, na umnak hmun lawng ka himnak inn a si. Kei ca na tha, zungzal na tha, nizan nihin thaizing a fekmi na dawtnak chungah na tha, zungzal na tha. Na umnak hmun lawng ka himnak inn a si. Kei ca na ṭha, zungzal na ṭha. Nizan nihin thaizing a fekmi na dawtnak chungah ka nung. You unravel me with a melody. You surround me with the song of deliverance from my enemies till all my fears are gone. You unravel me. You unravel me with a melody. You surround me with a song of deliverance from my enemies till all my fears are gone. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. From my mother's womb, you have chosen me. Love has called my name. I've been born again into your family. Your blood flows through my vein. From my mother's womb, you have chosen me. Love has called my name. I've been born again. I've been born again into your family. Your blood flows through my vein. I'm no longer a slave. I'm no longer a slave to fear. Unau kan umnak dihlak Bawipa ka bia na umnak hmun i tu zan caan ah online ummi vialte zong nan umnak hmun Bawipa rak bia tu zan caan ah Thlarau Thiang kan lak ah cul si. Amen. Hallelujah. To fear. I am a child of God. I'm no longer a slave. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. Thlacam piak rih lomi hmai ah hmai ah cam piak rih lomi nan um ahcun ka le rak rak ra ra law hika cam piak rih lomi ka hin. Thlacam lo Bawipa kan fial. Thlacam piak ciam kan cang kan Bawipa fial fial ti cang mo. You rescued me so I could stand and say, I am a child of God. You split the sea. You split the sea so I can walk right through it. My feet were drowned in perfect love. You rescued me so I could stand and say, I am a child of God. Oh, you split the sea. You split the sea so I can walk right through it. My feet were drowned in perfect love. Oh yeah. You rescued me so I could stand and say, I am a child of God. I'm no longer a slave. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave, no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. Kan zapi thla kan cam o chuan thla cam lo Bawipa nih an tuah piak ca lawm bia chin lo thlarau te kan zapi thla cam o chuan thla si o chuan thla cam nau si nom na huan na diar do mi kan diar hna khok bil do mi kan bil lai Bawipa hmai ka kan zapi thla cam hna usih. Hallelujah. Oh sharama maraba seyana hallelujah glory Bawipa thiang thlarau nangmah lawng na si tu zan caan ah Bawipa kan thlacam au na Bawipa nangmah nih na kan leh tu zan caan ah na fanu na fapa na Bawipa hi ka mun a program ah na kan hruai lawng si lo na thiang thlarau kan lakah na tawi caan na min thiang ṭha ko seh. Tu zan ah thlarau baptisma comi vialte Bawipa thiang thlarau khamnak a comi vialte tu zan caan ah Bawipa nangmah ca thi tiang zumh awk tak ten kal khawh nakhnga thiang thlarau nangmah rian ṭuan. Hallelujah, gloria, glory, glory, gloria. Hallelujah, Bawipa na sunparnak caah si ko seh. Unau na tu zan caan ah a herh ahcun ṭap, a herh ahcun au. Pathian le nangmah na pehtlai mi tangka na sut hna lo, mi thil na sut hna lo. Nangmah le Pathian ah pehtlai inn i ummi vialte hna zong tu zan ah a tlai te hlah. Bawipa le nangmah na i tonnak si tu zan caan ah luat a duhmi paoh Jesuh min kha au. Jesuh min ah mi paoh nih luatnak an hmu lai. Tu zan caan ah nang Pathian a pehnak si. Hallelujah, gloria. Tu zan bantuk caan ṭha Bawipa nih kan zangfah mi si. Vawlei chawva ca kan au lo. Kan ṭap lo, kan thlarau Pathian Bawipa kan i pehtlainak. Hin caan ah kan relationship with Jesus. Jesuh he kan i pehtlainak sa cu caan caan ah kan nau le vialte hna Bawipa sinah na nunnak ah. Oh, shia da da da. Oh, hallelujah. We are no longer slave to fear. We are the child of God. We are the children of God. We are the children of God. You are the children of God. Bawipa nih a dawtmi Pathian fa mi luat a si, ṭihnak sal na si ti lo, mi luat. Cucaah kan nau le vialte hna Pathian Jesuh min kha au. Lamkaltu pahnih chungah Jesuh min aumi paoh nih khamhnak an hmuh lai tim. Those who call upon the name of the Lord will be saved. Come on, hallelujah. I'm no longer slave. Kan zapi te le dir kan dir hna lai. Bawipa kan worship worship kan tuah hna lai. Kan umnak hmun kan dir hna lai Bawipa. Oh. Kan zapi kut ler mi van ah kan kut ler Bawipa bia hna usih. Let worship together. Bawipa worship tuah hna usih. Oh. Oh. See, so I could walk right through. You rescue me. You rescue me so I could stand and say, I. Come on. Ṭihphannak sal ka si ti lo. Pathian fadawt ka si. Hallelujah Bawipa. Tuzan caan ah pakhat nawnnak vialte Bawipa nang na bia na chim. Nangmah fale ka si ni donghnak cu ka thiang thlarau kha mi vialte cungah ka tawi lai. Fanu fapa hna nih mang an manh lai. Vision an hmuh lai. Tar hna nih mang an manh lai na ti. Bawipa tu chun ah tuzan ah na fale vialte pakhat hmanh kan ngan ta hlah. Na khamnak kan tin co khawh nang kan bawm tu ta na. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Ṭihphannak sal kan si ti lo. Pathian nangmah dawtmi fan dawt kan si cang. Hallelujah. Hallelujah. Pathian dawtmi fa kan si cang. Hallelujah. Hallelujah. Oh Gloria Jesus. Mah chorus le kha voi khat kan sa ta na le. Ṭihphannak sal ka si ti lo. Online ummi zong na umnak hmun in vun sa lo. Thiang Thlarau kan lakah cawl sa nu le pa vialte hna zong Lai hla masa ṭihphannak na neihmi vialte sal si ding a Bawipa nih an duh ti lo. Ṭihphannak sal ka si ti lo. Pathian fadawt ka si. Pathian fadawt ka si. Ṭihphannak sal kan si ti lo. Amen. Ṭihphannak sal ka si ti lo. Pathian fadawt kan si. Amen. Pathian fadawt ka si. Yes, come on. Hallelujah. Ṭihphannak sal kan si ti lo. Come on. Ṭihphannak sal ka si ti lo. Pathian fadawt ka si. Hallelujah. Come on. Ṭihphannak sal ka si ti lo. Pathian fadawt ka si. Hallelujah. Ṭihphannak sal ka si. Ṭihphannak sal ka si ti lo. Pathian fadawt ka si. Ṭihphannak sal ka si ti lo. Pathian fadawt ka si. Hallelujah. Ṭihphannak sal ka si ti lo. Pathian fadawt ka si. Ṭihphannak sal kan si lo. Come on. Ṭihphannak sal ka si ti lo. Pathian fadawt ka si. Ṭihphannak sal ka si ti lo. Pathian fadawt ka si. Hallelujah! Kut beng in Bawipa thangṭhat hna usih. Hallelujah! Bawipa nih kan dawt sa tu cu kan luat cang, ṭihphannak sal kan si ti lo caah khuang le lam in Bawipa kan thangṭhat hna lai. Are you ready? Nan ready maw? Thang deuh nan ready maw? Bawipa khuang le lam in ca donghnak zan si caah atu cu Bawipa zan ṭim tiang thangṭhat zong a poi lo cu ko lo mei? Yes. Kha tu cu khuang le lam in Bawipa thangṭhat ding ah nan i manh maw? Man. Nan i manh maw? Nan aw din tu nan i manh maw? Man. Ṭihphannak sal na si ti lo si ko lo mei? Pathian nih fadawt mi luat kan si caah okay, mah sung te kha sak lam cu kan ngol lai. Voi khat kan sa lai i kan ngol hna lai okay? Last and final si cang lai mah mah bo te kha voi khat te kan rok ta hna lai ma cun khuang le lam in Bawipa kan thangṭhat hna lai okay? Okay. La tutan ah thla kan cam i Bawipa an tong vialte hna si ko lo me Bible na rel peng lai. Nangmah ten every day ah at least that Bible nan rel bal lo caah mino lawng te nan si. Old Testament bakam hlun in nan thok lai lo Bible nan rel tikah okay. New Testament bakam thar Mathai in nan thok lai i nan rel bakam thar nan rel dih hnu lawng han bakam hlun nan rel lai. Culo cun bakam thar nan bakam hlun nan rel ahcun a sullam nan hngal lai lo i nan rel huam lai lo. Cu khan bakam thar khan nan thok lai i nan rel dih hnu bakam hlun zeicah bakam hlun kha bakam thar ah a fian pek i bakam thar kha bakam hlun sungah ai thum. Okay? Bible na rel peng lai. Kha panga kan tuah hau pakhat nak zei si? Bible. kan rel lai, thla kan cam peng lai, praise and worship kan tuah lai, hawikom Pathian duhmi kan nei lai. Panganak ah zei a si? Tu bantuk in Pathian thangnak program umnak crusade campaign ah conference ah kan kal lengmang cun kan ṭhang lengmang cang. Okay? Cun Bawipa thlarau aw kha na ngai lai, nawl ngaihnak in Jesuh kha na dawtnak na langhter lai. Ya, ka cun na ṭhang cang. Okay, come on. Come on. Khuang le lam Bawipa kan thangṭhat hna lai. ECB, hallelujah, come on. Nu le pa na lung hmun in. Bawipa hmai ah cun ra tuah u, a kan sertu thangṭhat tuah u sih. Dam caan zong caan sung caan zongah kan Pathian cu thangṭhat u sih. A zungzal in thangṭhat tlak a si. Bawipa cu a ṭha, a fekmi dawtnak zungzal in zungzal tiang a hmun lai. Bawipa cu a ṭha, a fekmi dawtnak zungzal in zungzal tiang a hmun lai. Khuang le lam in kan thangṭhat, tingtang le thlanglawng tum in lawmhnak he Bawipa kan thangṭhat hna. Sumsel le muko tum in ka sining ka zeizong dihlak in ngol lo in sertu kan thangṭhat lai. Kutpeng hna he thangṭhat u sih, kutte bu in thangṭhat u sih, a kan khamhtu kan Pathian a si. Ringawn phungkim hna cu tum in kan Pathian cu thangṭhat u sih, khuaruahhar thil a tuahmi ruangah. Bawipa cu a ṭha, a fekmi dawtnak zungzal in zungzal tiang a hmun lai. Bawipa cu a ṭha, a fekmi dawtnak zungzal in zungzal tiang a hmun lai. Khuang le lam in kan thangṭhat, tingtang le thlanglawng tum in lawmhnak he Bawipa kan thangṭhat hna. Sumsel le muko tum in ka sining ka zeizong dihlak in ngol lo in sertu kan thangṭhat hna. Ready? Woo! Miphun vialte hna nih Bawipa cu thangṭhat u. Zungzal in zungzal a nung kan Pathian thangṭhat u. Miphun vialte hna nih Bawipa cu thangṭhat u. Zungzal in zungzal a nung. zeizong dihlak in rawl loin zeitu ka thangṭhat lai. Hallelujah! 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 A nungmi Pathian min kan thangṭhat ko seh. Hallelujah! Bawipa nih chuan pe hna seh. Bawipa sin rami daihnak, lawmnak, rumnak, teinak vialte atu in na techin fapar chan tiang nangmah le na chungkhar cungah tlung ko seh. Jesuh min in just receive it in Jesus name. Thla ka cam lai i mah thla cam a dih khan hohmanh nan chuak lai lo. You come and then we take photo. Okay? Fu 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 hman kan thla hna lai. Okay? Vuk nan van hman kan thla hna lai. Mah dih khawh khan mah mi team pawl kha yuk nan tang lai i thla kan cam lai i chip kan chuak dih hna lai. Le ma khan cleaning kha kan zapi te fuk kan tuah hna lai. It duhmi nan it lai. It duh lomi kha ka thei lo. Nanmah no sila. Okay, shall we pray out kan zapi tein kut van kan hler kho hnga maw Bawipa cu pek na wa Bawipa sunpar pek nak caah ECV Bawipa nangmah nih 2019 dong tiang na kan hruai kan alawm mami min zong Bawipa te chuah pe ko te mami min si caah nangmah zong thla nan kan cam piak lai tang rih mi 2020 ah dam le lawm tein kan hmu ṭhan hna lai. Hallelujah. 2020 amah na ka tam chen chen Bawipa kan hruai lai. Tu ah a tangmi vialte he a sip lawng te kan tang cang. Amah amah tim khan nan tang. Ani ani tim khan tin. Ma ca kan zapi tin mami thluachuah nan pek lai. Keimah zong thla nan kan cam piak ve lai maw? Thluachuah ka pe ve law. Keimah zong keimah zong thluachuah an pek lai. Kan zapi tin thla kan cam lai i lawmh bia an chim hna lai. Hallelujah Bawipa a nungmi Pathian na min thiang ṭhang ṭha ko seh liangan supa teinak Bawipa min ṭhatnak la vialte a dihlak ka pa nangmah ta siseh na phennak tlung cang seh vancung ah na duhnak a tlen bantukin na fale na kan nunnak ah ka pa na duhnak tling cang ko seh mi nih Bawipa nih hin chan ah ka pa na kan dawt tuk i mi pakhat cio nih kan herhmi Bawipa thlarau tirawl taksa tirawl thinlung fimnak hngalhnak vialte Bawipa na kan cawnpiak ca kan lawm tuk hringhran. Hallelujah Bawipa na bia na hla Bawipa hallelujah ni thum ni li chung kan cawn mi hram dong tiang Satan ban a vialte na nga lo na zakom Jesuh min in Khrih thisen kan kul ti tutan a fanu fapa dihlak cungah na bia riak mi kha kho i thingkung bantukin Bawipa hno hning hno zongzal i Bawipa thei a tlai i thlarau thei tlai 12 nunnak ah tlai dih khawh nakhnga Bawipa Galati ngan panga chung mi siseh Bawipa na biathiang chung mi vialte tlai kha dihlak in a tlai i kan nun hi vawlei ah nangmah fa kan sinak rel awk ei awk ṭha mi a can khawh nakhnga na bia vialte Jesuh min thluachuah na kan pek dih seh. Kan chim kan ruah kan tuah sual mi na ngeih kan in chiatter mi um ahcun Jesuh kan ngaithiam. 2000 Bawipa 19 Bawipa mami ministry rianṭuannak le ECV program vialte na hruai hruaitu vialte zalom bia kan rak chim ṭhan petu le Bawipa organize tuahtu kan i lawm. Hi inn ngeitu le inn a kan hlantu le song a kan tlaihpiaktu John cungah sa media le kan tlaihpiak cu dihlak vialte any activities pakhat cio ah a kan tlaihpiaktu le te nun ai pemi vialte ca lawm bia kan rak chim. Hlei cen tuchun ah khamnak a co i na thiangthlau cawmi fanu fapa vialte ca zong lawm bia kan rak chim ṭhan. 2020 ah hi hmun hi caan ah na kan telpi khawh ding zong na kan hmanter khawh ding zong ah kan nun na kan ap ṭhan. 2000 Bawipa 20 July thla ni 29 in Bawipa August ni hnih ni tiang zong hi hmun ah hmun khat te Bawipa hi program na kan ngeihter ṭhan le ca zong na min thiang ṭha ko seh. Tuzan caan ah Bawipa date le hmun le hmang na kan pek cang ca kan i lawm. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Na tuahmi kong lawm bia kan rak chim. Tuzan ah hika hmun a ra i nangmah an bia an thangṭhat fanu fapa vialte na kan dihlak cungah Pa Pathian na dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruai cawnpiaknak cu le zungzal in um camcin ko seh. Amen. Okay, Bawipa cawnpiak chikkhat te kan phiat sual. 2020 ECV kha hika atu hmun ah khan Bawipa rem ti sia cun kan tuah ṭhan lai i a caan cu tu khan calendar khan lai ECV page Facebook ah khan silo le Instagram ah khan nan kalamami vei lo ah khan page le cun website ah www.mamiministry.org ah khan nan kal ahcun date khan nan hmu lai i hmaikum atu tik cam tuak ah hi bantuk ah July thla ni 29 in August ni ah nikhat ni hnih te nikhat August 1 tiang nikhat tiang, sorry, July 29 to August 1 sala mo imhat thau mo nan nun ah khan nan calendar khan rak tial lo ma khan hi hmun ah kan tuah ṭhan lai i nan hoi tampi nan rak sawm hna lai. Okay, le hi hmun ma kan tuah khawh nang thla nan rak cam peng lai. Kan i lawm tuk. Bawipa cu cun an pe chin se. Okay, donation nan i kammi vialte kha hika mami team pawl sinah thangpi si ah main ah avei lo te pawl kha contact kanmah team vialte hi nan theih ko hna cung mi vialte mui dawh le atu i kammi cu khi. Mah duh zong in Khrih lam a sialmi kan tam ve. Ling le sopha nih lam cu kan hrial i pangpar pam lawng kan zul. Vailam hram a phan ding zumtu kan tlawm ve. Judah tlangval pa thum hna an kong kha ruat hmanh. Milem bia kan fial ah Pathian hlei cun nan ti. Meiphu chung ah pei an thi lai hlah maw ti ah. Harnak pin lei ah ventu ṭhawnnak aa lang tawn. Mi tampi an zaam an zul kho lo Bawipa fialmi lamthluan hi. Mah duh zong in Khrih lam a sialmi kan tam men. Ling le sopha mi lam cu kan hrial i pangpar phangmi lawng kan zul. Vailam hram a phan ding zumtu kan lawm e. Khrih biatak ruangah hri le hreng he an hremmi Paul le Silas zong an nunnak lam har hmanhseh ngol loin Pathian bochan in an nun caah a donghnak thawng u tuchung kha nun tiang an thlen. Mi tampi an zaam an zul kho lo Bawipa fialmi lamthluan hi. Mah duh zong in Khrih lam a sialmi kan tam men. Ling le sopha mi lam cu kan hrial i pangpar phami lawng kan zul. Vailam hram a phan ding zumtu kan tlawm men. Bawipa ca ralṭha in a dir zumtu hna cu khor chung le thong chung meiphu thian te kar sung i a ven tawn hna i Pathian kut cang aa lang tawn. Cucu Khrih ca.